zuqc longc nzoih, gamh hnyouv zunh Ziouv kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv taux naaiv zien nyei kuv fienx. Corc maaih mienh camv maiv hiuv ziangh maengc nyei fienx. Saadaan gunv jienv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Yesu gorngv jienv yiem mbuo Matv^taai Ging-Sou, ninh yaac maanc fingx zuangx yie nyei sai-gorx, zuqc dengv diex dorn Singx Lingh jiu mbuo nyei leiz, weic bun dauh dauh hiuv taux ziangh maengc nyei fienx. Sienx liuz nyei mienh oix zuqc juangc fiem juangc oix, juangc jienv zunh taux Njoux En nyei kuv fienx, fongc horc sin hnyouv caux jienv mbuo nyei zinh nyaanh, bun mienh lomh nzoih hiuv taux Njoux Ziouv Yesu. Yesu gorngv jienv yiem mbuo Matv^taai Ging-Sou, ninh njaaux maanc fingx zoux yie nyei sai-gorx, zuqc dengv diex dorn Singx Lingh ziouc mbuox nyei leiz, weic bun dauh dauh hiuv taux ziangh maengc nyei fienx. Sienx liuz nyei mienh oix zuqc juangc fiem juangc oix, juangc jienv zunh taux Njoux En nyei kuv fienx, fongc horc sin hnyouv caux jienv mbuo nyei zinh nyaanh, bun mienh lomh nzoih hiuv taux Njoux Ziouv Yesu. Oc, tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc, haiz aengx duqv longx hnyouv haic, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaih ziouc jaax yie la'kuqv mv borqv nyei mai wuov, maiv waac cuotv zoux dorngc dien mingh. Hnangv nor bun laaih gorngv waac zipv fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc laaih. Laengz zingh oc, bun cing gorngv gox aqv, mungh ndongv aqv oc. Gorngv yie maah. Zorqv yie oc, fin-saeng aac. Zorqv yie, baengh orn nyei, baengh orn nyei, a'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi naaiv muonz oc. Ih hnoi doix zuqc 11 hlaax saeng-luoqc 2022 oc. O, ni siepv gorx oc, siepv gengh haih siepv haic. Aav lamh dorngx hnyangx naaiv. Mbuo maaih jienv ndau wuov dienx taaih nyei ndau wuov Yesu cuotv seix zipv oc, mbuo heuc Yesu cuotv seix zipv. Mbenc jienv zungv nza'heix mv hingh nyei aqv. Japv lui la'haaix yaac nza'heix mv hingh. Gaanv haic, japv lui la'haaix, oix ginv gorngv oix longc haaix nyungc setv la'haaix ginv jienv yiem deix i ziex hnoi aqv. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux deix gaax, oix longc haaix nyungc setv fai. Oix longc haaix nyungc setv mborqv deix bieqc daaih oc. Mangc gaax nor mienh muoz, mbuo aeqv, leiz-baaix hnoi mbuo nzuonx daaih buangh doic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Liuz yiem naaiv deix caamx mbuo hoqc hiuv taux cai-doix nyei gapv-jaaix oc, gapv-jaaix nyei leiz bun taux zoux auv zoux nqox mienh oc. Ih muonz mbuo hoqc taux da'hmz taux da'luoqc kang aqv, gorx-kaeqv. Zeiz nyei. Dongh jiex daaih waac mbuo mv baac duqv hoqc hiuv camv haic. Lengc jeiv nyei jiex daaih wuov norm leiz-baaix naaiv hnamv daaih zuqc meih caux yie camv gorx, weic zuqc mv maaih ziangh hoc bun ndau wuov hnangv nor, ih zanc gorngv mv maaih ziangh hoc bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei cai-doix, zoux bun mbuo nyei wuov jauv zong doic haih namx njiec fai maaih ziex nyungc sic haih cuotv. Gorngv zuqc meih nzengc lorqc, yie buatc meih buonv daaih, buonv zuqc meih seix gauh lorqc. O, liemh yie zuqc, gorx-kaeqv, liemh yie ganh zuqc fih hnangv. Ok, hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih jangx jienv oc. Naaiv gengh longc jienv nyei hmuangv doic nyei jauv oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv naaic gengh mbuo norm-norm biauv oc, dongh benx hmuangv doic wuov zuqc, wuov deix oix zuqc hoqc hiuv, qiemx zuqc hoqc hiuv haic. Hnangv nor mbuo bieqc daaih oc, mv dungx kuv oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic oc, bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh mv baac haih bieqc daaih mangc duqv nyei oc, juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv hnangv nor. Oix zuqc chia sẻ mingh oc, gorx-kaeqv aac. Zeiz nyei, tengx jienv chia sẻ mingh bun ndau wuov mbuo mienh muoz oc. Lengc jeiv nyei ndau wuov laah dongh haaix doix mienh dongh mbuo buatc ninh mbuo hmuangv doic la'nyauv deix nyei wuov deix wuov, fungx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Mv zeiz gorngv fungx mingh nza'heix, fungx mingh ziqc zuiz ninh mbuo fai mv zeiz lorqc, fungx bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo tiuv deix ninh mbuo nyei fiem-fingx, tiuv deix ninh mbuo ziangh hoc, tiuv deix ninh mbuo nyei nyungc-nyungc dongh ninh mbuo mv nangc horpc doic yiem wuov biauv zong wuov, bun ninh mbuo biauv zong maaih baengh orn, maaih njien-youh. Tiuv deix ndau wuov m'sieqv dorn tiuv deix, m'jangc dorn tiuv deix, la'daaih buangh mbu'ndongx nor mbuo maaih deix orn-lorqc, mbuo hmuangv doic yaac maaih orn-lorqc, sin yaac wangc siangx, nqorngv-famv yaac wangc siangx aqv, haaix nyungc wangc siangx laah. Meih nor zuqc hopv deix lorqc. Nqa'haav laai mv dungx la'kuqv oc, mv dungx la'kuqv fungx mingh bun Kaeqv Fuqv caux Lai Jiem oc, zuqc ninh mbuo cuotv daaih caux jienv nyutc sin buo dauh, weic zuqc ninh mbuo kungx bieqc naaiv njaaux hnangv, maaih nzunc baav ninh mbuo mv duqv zipv oc, nziex mv duqv mangc oc, bun ninh mbuo oix zuqc da'nqaang daaih mangc deix oc, gorngv njaaux haaix nyungc nyei jauv oc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, nor ga'naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo bun qangx oc, fin-saeng gorngv deix buangh mienh muoz nyei waac, aengx maaih deix hnyouv lengc jeiv nyei jiu tong caux mienh muoz fai oc, fin-saeng? Longc hnyouv aengx duqv buangh doic caux mbuo yietc zungv mienh muoz doic, mv gunv ih zanc juangc jienv mangc fai nqa'haav hingv aengx duqv qangx mangc nyei mienh, se benx longx haic nyei kuv ziangh hoc bun mbuo haih duqv buangh doic, mv gunv benx nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv bun taux mbuo ziex laanh mienh. Oix ging deix hnyouv mbuo gorngv yaac mv gaengh duqv caux gorx-kaeqv caux Lai dingc, mv baac oix jiex ndaangc mbuox deix mbuo gorngv bieqc mv norm hlaax daaih duqv, daaih mbuo ndau wuov ih hnoi saeng-luoqc. Hnangv nor nor, mbuo maaih yietc norm hlaax buangh doic, liuz wuov bieqc 12 hlaax nor maaih biei norm leiz-baaix yie mv yiem biauv, mingh koi wuic, koi cai-doix wuic yiem Janx-Zei Guoqv caux Taiv Guoqv. Hnangv nor nor, ndau wuov, aa deix yie mbuo caangh laangh liuz gaax hnangv haaix nor aengx mbuox mienh muoz doic duqv hiuv, mv baac oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv 12 hlaax saeng-faam, saeng-feix wuov, dongh naaic yie duqv buangh caux mbuo liuz nor, yie naaic mingh mv duqv qangx buangh mbuo, zuov taux cuotv hnyangx mingh ziouc daaih aengx duqv qangx buangh hnangv. Fin-saeng nziex mv zeiz gorngv yie naaic dorngc meih. Fin-saeng nziex mbuo maaih ziangh hoc buangh nyei mbe lorqc, mbuo buangh mv baac benx hnangv gorngv mv zeiz njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Nziex buangh dieh nyungc qangx, dieh norm houx-dauh fai dieh nyeic nyungc, mbuo cai-doix nyei jauv la'haaix mbuo mangc gaax. Weic zuqc mbuo yiem haaix norm dorngx mbuo yaac buangh duqv yiem mv doix ziangh hoc fai hnangv nor, mbuo mangc gaax maaih norm qangx deix fai hnangv nor, mbuo buangh caangh laangh duqv mbuox tov mienh mbuox mv baac longx nyei hnangv nor. Gorx-kaeqv wuov gorngv ziangx liuz wuov วันนา fungx daaih bun yie nyei loh, fungx bun Lai Jiem nyei loh. Laengz zingh oc, วันนา fungx bun Lai Jiem. Horpc dingc aqv lorqc, horpc zuqc bun fungx aqv laaix, horpc dingc. Hnangv naaiv nor, hitv deix maaih nyungc fienx nor, yie mbuo aengx da'nqaang daaih jiu tong bun taux mienh muoz oc. Liuz aqv, gorx-kaeqv aac, mv hiuv duqv gorngv leiz-caamx haaix nor, se lorh se juangv deix fai, fai Meiv Guoqv bung oc, juangv deix fai, ziangh hoc tiuv mingh fai, fin-saeng haiz gorngv? Ziangh hoc yietc tiuv mi'aqv. Yie mbuo mv bung aengx tiuv nzuonx nza'hmien maengx yietc norm ziangh hoc. Hnangv nor nor, yie oix zuqc jiez sin aengx gauh nziouv wuov nyei, pou-tong nor se Ih zanc nor ndau wuov nyei yie mbuo mv bung koh hoqc biei norm hnangv. Yie mbuo mv bung koh hoqc biei norm lungh ndorm zanc hnangv. Hnangv nor yaac juangv loh. Biaa norm oc, fin-saeng aac, hitv biaa norm fai? Ndau wuov nyei, zeiz nyei, weic zuqc yie mangc wuov yie nyei computer wuov zuqc mi'aqv. Computer wuov gorngv biaa norm, mv baac yie nyei naaiv yie daaih mv gaengh tiuv, deix juqv nor. Naaiv ga'kaeqv ni se lorh ni maaih deix haaix nyungc? O, se lorh yuoqv nyei laah, se lorh yuoqv nyei. Mv baac ih hnoi naaiv mouc opv opv nyei laah, duqv diuh mbiungc fai nor. Mingh zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix cingx zaang nqa'haav aanx gaanv jienv nzuonx nyei laah, duqv nziex haaix buangh mbiungc fai nor, mv baac se nzuonx daaih biauv se mv maaih mbiungc. Yuoqv nyei lorqc laah. Haiz oix ndau wuov, haiz ndau wuov maaih ziex dauh fin-saeng ndau wuov Janx-Zei deic-bung yiem wuov jiex bung wuov, yunh hiaang mbuo wuov, ninh gorngv juangv nor haiz zorqv deix ninh mbuo nziaaux borqv norm, hnangv gorngv borqv norm hlaang ndaauv nyei daaih fungx qiex daaih naaiv nyei aqv. Naaiv yiem naaiv mungv naan, mungv naan fai Zingh Haaix deix dorngx mv baac oix jiez gorn namx deix, mv baac ih muonz, ih muonz haiz jorm-jorm nor oc, mv nangc namx aqv oc. Nor ga'kengv nor mbuo oc, longc deix ziangh hoc buangh dangh mienh muoz oc, mangc gaax mbuo maaih deix mienh muoz bieqc naaiv maaih deix haaix dauh fai oc. Laah, mv dauh naaiv dongh ninh mbuo baaux nzung nyei mienh, dongh ninh mbuo i hmuangv, dongh mbuo hnoi ninh mbuo dorh ninh mbuo daaih wuov, Wuonh Zanx oc, bungx Wuonh Zanx oc. Ninh gorngv, O, fin-saeng aac, zien seix, baengh orn muonz oc, fin-saeng aac. Se laengz zingh oc, laengz zingh dauh ninh mbuo i hmuangv naaic baaux nzung kouv muangx haic, mbuo yaac dorh ninh mbuo nzung daaih bungx camv haic oc. Se laengz zingh meih camv. Aengx caux dauh วราพร oc, แดนเทิดไทย hei zipv meih. Aengx caux dauh ใจจำ แซ่เติน oc, yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz. Se laengz zingh oc. Aengx caux dauh Dangc Fuqv Jiem oc, Dangc Fuqv Jiem. Manv Seng oc, Lomh Baav wuov Manv Seng, Manv Seng muoz, hei nyei dongh ninh mbuo caux jienv mbuo mingh zunh kuv fienx yiem Mungv Naan, aengx caux yiem Mungv Naan hnangv, ninh duqv mingh Zingh Haaix oc. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laah mangc gaax buatc dauh fai maah. Naaiv maaih oc, แม่มุกดา oc, แม่มุกดา caux jienv Aa Naac Jaaux oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, buangh doic yiem naaiv. Caux jienv oc, Alexina SF oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih dangh Ndau Tin oc, Liuz Jaaux, Linh Haic oc. Yiem naaiv Janx-Zei nyei mienh muoz camv dauh nyei mbuox maiv nangc haih duqv doqc รักไทยคงร้าน oc. Yie duqv bieqc naaiv daaih oc, hnangv naaic nor, yaac juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Mangc gaax maaih oc, wuov, Faix Maiv Di Gaa oc, wuov, yie duqv bieqc naaiv daaih oc. Jangx taux Nien oc, jangx taux Nien. Wuov, hnangv nor aengx maaih deix oc, aengx camv dauh nyei, mangc gaax aengx maaih deix dauh gorqv-kaeqv. Ih buatc dauh ndau wuov laah naaiv, ทิวาพร จงประเสริฐกร wuov, zuqc mueiz dangx naaiv dauh sieqv oc. Yie mbuo hnangv la'kuqv lorqc, meih gorngv mbuox liuz yie mbuo nor, yie mbuo zuqc tov zuiz oc. Iu-Mienh duqv Ziouv hnamv wuov dauh, mv baac ninh gorngv fiev daaih oc, ganh haiz longx hnyouv haic oc, duqv buangh doic fih hnangv nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih yaac fih hnangv nyei. Aengx caux ndau wuov dauh Leiz Yunh Zanx fai lorqc, bun norm mba'nziu daaih bun laaih, bun norm mba'nziu daaih bun laaih. Laengz zingh camv oc. Aengx caux dauh Saan Meix, Saan Meix Loh oc, Saan Meix Loh mbe. Laengz zingh meih. Aengx caux dauh Zioux Muic oc, yiem Janx-Zei deic-bung. Buangh Muic Kuien mbe dauh tov zuiz doqc mbuo mbuox mv nangc zien aqv. Aengx caux dauh Wangh Kaeqv yiem naaiv oc, Wangh Kaeqv yiem naaiv. Meix Jaaux, hei zipv oc, Meix Jaaux. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai? Naaiv maaih oc, Lai Linh oc, Lai Linh Saeqv Gong oc, yiem Meiv Janv Immanuel jiu-baang. Min Tan, Min Tan oc, wuov yiem wuov ndiev Dangv Nangv Se jiu-baang longx nyei haah, Min Tan aac oc. Dangc Fuqv Jiem yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Sukalaya Supanakiri yaac duqv naaiv oc, bieqc naaiv daaih buangh mbuo oc. Hnangv naaiv nor oc, laengz zingh haic. Wuov Wuonh Zanx ninh gorngv, fin-saeng aac, Janx-Zei Guoqv haaix zanc koi cai-doix wuic laeh oc, koi cai-doix wuic oc. Hnangv naaiv nor, Fin-saeng aac, haaix norm hnoi yiem cai-doix wuic yiem Janx-Zei Guoqv ninh gorngv mbenc jienv daaih aqv nor. Dongh baaux nzung wuov deix huaang bieqc la'laah. Zeiz nyei oc. O, se gorngv mbenc jienv daaih nor, a'hneiv mbuox hnoi-nyieqc. Se gorngv mv mbenc hnyouv daaih nor, mv mbuox hnoi-nyieqc. 12 hlaax, 13, 14, 15, 12 wuov muonz meih mbuo oix zuqc taux wuov wuic oc. 12 wuov muonz taux wuic liuz, 13 wuov ndorm mbuo haih duqv jiez gorn wuic doix ziangh hoc. Hnangv naaic se zien-zien wuic jiez gorn 13, 14, 15, mv baac yietc zungv bieqc wuic nyei mienh nor, 12 wuov muonz oix zuqc taux nzoih aqv. Hnangv nor aengx borqv jienv Taiv deic wuov bung ni, fin-saeng? Taiv deic wuov bung se zuov Janx-Zei Guoqv bung ziangx liuz aeqv, mbuo cingx daaih jiez gorn 20, 21, 22 oc. Nyei hnoi-nyieqc se aengx gauh nangv diqv dien, mv baac daaih gunv mbenc jienv buo hnoi nyei dorngx. Taiv deic wuov bung nor, 20 wuov ndorm taux yaac duqv nyei fai wuov aanx taux yaac duqv nyei. Hnangv naaic nor, Janx-Zei wuov bung naaic haiz gorngv oc, njiec mbuox bieqc wuic nzengc aqv, maaih 300 lengh doix. Mv baac Taiv deic mv bung jaax se mv gaengh fungx mbuox bieqc daaih ndongc haaix camv. Hnangv nor Taiv deic mv bung aac, gaanv deix fungx mbuox bieqc oc. Orqc, meih mbuo mbenc jienv hnyouv bieqc daaih nor, tov fungx mbuox bieqc daaih orqc, bun yie mbuo liuc leiz tengx meih mbuo zoux, zoux ziangx wuov mbuox liuz aengx dorh mbuo orqc bieqc maaih dorngx hitv jienv. Hnangv naaic nor orqc, dongh mbuo daaih wuic nyei ziangh hoc mbuo ziouc duqv liuc leiz mbenc sung nzengc bun mbuo orqc. Hnangv nor gaanv deix oc, haaix deix haaix dauh dongh oix daaih mv baac gaengh duqv fungx mbuox bieqc wuov gaanv deix orqc. Gaanv deix njiec mbuox orqc, gaanv deix njiec mbuox. Naaiv maaih dauh heuc Lai Meix Sai Jaux bun norm hnyouv daaih, cangx bun wuov ninh gorngv สวัสดีค่ะ ninh gorngv รายงานตัว naaiv orqc, ninh gorngv duqv mbuox mbuo. Mienh caux Faam Jiem oc, Faam Jiem muoc yiem Laauh Guoqv wuov, duqv buangh meih yiem wuic haiz longx hnyouv haic. Aengx caux daaih Meix Buv oc, Meix Buv Sai Paan orqc, Meix Buv Sai Paan. Ninh gorngv คลองลาน mv baac juangv nor, cangx bun wuov gorngv คลองลาน juangv nor. Dangc Orn, Dangc Orn ninh gorngv baengh orn muonz, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaiv, setv mueiz oc, maaih สุดา orqc, สุดา Saeqv Deix, จงรัก Saeqv Li, aengx caux jienv naaiv Wuonh Zanc ninh gorngv mbenc jienv hnyouv daaih nyei oc nor orqc. Hnangv naaiv nor fin-saeng mbuo ziangh hnoi nor, hnamv jienv gorngv haih mingh wuov cai-doix wuic buangh liuz, Wuonh Zanc aah, meih mbuo i hmuangv oix zuqc mbenc jienv lengc jeiv nzung mingh baaux oc. Orqc, hnangv naaiv nor. Nor mbuo longc ziangh hoc buangh deix mienh muoz hnangv naaiv liuz, mbuo norm ziangh hoc mbuo longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic deix orqc. Yiem naaiv maaih i dauh mienh muoz duqv fiev bieqc daaih gorngv tov daux gaux weic deix yie mbuo oc. Orqc, maiv nangc longx. Da'yietv dauh se dorc kaeqv orqc, yiem Mborqv Donv Sakc. Ninh mbuo yiem Mborqv Donv Sakc laangz se maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc nyei. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh dorc sienx ninh mbuo yiem naaic sienx nyei mienh zoqc bun ninh mbuo jorm hnyouv orqc, maiv namx hnyouv. Liuz aengx caux jienv lengc jeiv nyei dorc kaeqv ninh ga'sie mun duqv camv hnoi aqv, mv longx nor orqc. Hnangv naaiv nor aengx da'nyeic dauh oc, Luc Sengx Ong oc, Luc Sengx Ong orqc, ninh yiem wuov Hueiv Laih Mungv Naan naaiv bung orqc, ninh butv baengc, butv baengc kuonx orqc, haaix zanc yaac kuonx yaac kouv nyei, oix zuqc bieqc ndie-sai biauv. Ih hnyangx bieqc ninh duqv i nzunc aqv orqc, buoz yietc nzunc yietc lauh nyei. Hnangv nor nor yaac benx yietc dauh orqc siang-sienx nyei ong. Hnangv nor nor daux gaux weic ong oc, mv gunv ninh nyei sin zaangc fai ninh nyei sienx fim nyei jauv orqc, bun haih hlo jienv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz lengc jeiv nyei nqa'haav laai nor yaac aengx orqc oix fungx wuov daux gaux weic deix orqc cai-doix wuic orqc. Hnangv naaic nor cai-doix wuic gengh aav lamh taux aqv, maaih ziex nyungc gong oix zuqc liuc leiz mbenc jienv orqc. Hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laai ndaangc mbuo jiez gorn daux gaux oix tov mbuox mienh muoz caux jienv mbuo yaac tengx jienv mbuo gapv hnyouv daux gaux lengc jeiv nyei weic Janx-Zei Guoqv nyei cai-doix wuic. Taux ih zanc mv baac mbuo corc zuov jienv hungh jaa nqoi nzuih bun mbuo. Ei wuov, ei tengx mbuo gorngv ei Janx-Zei Guoqv nyei bieiv ninh mbuo gorngv nor, Thái Nguyên se yiem leih domh mungv gauh, Thái Nguyên saengv se leih domh mungv gauh go deix. Liuz nor ninh mbuo haiz hnamv daaih hungh jaa gauh jienv yaac gauh aqc, weic zuqc mv nangc maaih ndau wuov ganh nyungc njaaux nyei jauv fai ganh nyungc wuic camv. Liuz nor hungh jaa nyei hnyouv ninh mbuo gauh jienv caux buoqc zaangc nyei jauv caux gauh jienv nqoi nzuih bun yiem ganh norm guoqv zaangc nyei mienh daaih njaaux. Hnangv naaic nor gengh qiemx zuqc mienh muoz tengx jienv daux gaux camv haic nyei. Mbuo nyei mauv nor oix bun duqv yiem naaic Thái Nguyên ei mbenc daaih wuov, mv baac setv mueiz daaih mv duqv nor, ninh mbuo nyei bieiv gorngv mbuox yie mbuo gong-mienh daaih gunv mingh, mv baac oix zuqc suiv, liemh zeih oix zuqc suiv wuic njiec wuov ndiev Hà Nội. Suiv wuic njiec Hà Nội nor, hnamv daaih mv hiuv duqv haaix nor haih mbenc duqv cuotv weic zuqc naaiv ziangh ziex hnyangx nyei mbenc daaih nyei gong. Liuz aengx suiv dorngx nor gengh haiz hnamv daaih gengh aqc duqv mbenc mv cuotv wuov nyungc. Liuz dorng dauh yaac jaaix gau, wuov gorx-kaeqv yie mbuo longc se gorngv njiec Hà Nội nor, zoux leiz-baaix nyei biauv naaic gengh jaaix haic. Yietc hnoi naaic 4000 Meiv-Guoqv ndorn, longc ninh mbuo nyei koi wuic nyei biauv. Naaic tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Daux gaux weic Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo sienx gorngv mbuo nyei Ziouv gengh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, yaac bangc Tin-Hungh ganh dorh jauv yienc jauv mbuo. Hnangv nor naaiv se benx tov daux gaux nyei waac bun taux yietc zungv yiem naaiv dienx taaih muangx nyei mienh. Haaix zanc meih mbuo jiu-baang maaih qangx gapv doic daux gaux nor, tov jangx taux mv norm cai-doix wuic oc. Tin-Hungh yienc jauv dorh jauv mbuo. Nor mbuo daux gaux oc, daux gaux weic ndau wuov dorc kaeqv caux weic ndau wuov Lu Sengx Ong. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, yie mbuo jouh meih, yie mbuo yaac ceng meih, yie mbuo taaih meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Meih benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mv gunv yie mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc yie mbuo maaih mienh hnyouv ndongc haaix oix ngaengc bun Tin-Hungh, mv baac setv mueiz daaih norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc yie mbuo zungv oix hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei cing-nzengc ndongc haaix hlo, Tin-Hungh ndongc haaix nernh, Tin-Hungh ndongc haaix mbuoqc horngh. Ziouv aac, yie mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc yie mbuo horpc zuqc baaix zaangc meih, horpc zuqc buoqc zaangc meih, horpc zuqc nyiemc yie mbuo zoux faix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Hnangv naaic, ih muonz yie mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv za'gengh weic Zaangc Diex ganh nyei korv-lienh bun taux yie mbuo hnangv. Yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh ndaangc yie mbuo oix juix yie mbuo juangc jienv taan nyei houx-dauh, yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx i ziex dauh yie mbuo nyei muoz-doic. Maaih dauh se dorc kaeqv, ninh yiem mborqc donv saqc, ninh benx ga'sie mun nyei baengc daaih lauh haic aqv. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh nyei ga'sie mbuoqc maaih haaix nyungc baengc hoic ninh fai, haih benx ndau wuov jaangh nyei jauv fai, benx gu'nyuoz ga'sie mbuoqc maaih dorngx tatv, maaih dorngx butv wuiv fai, haaix nyungc hoic zuqc ninh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, Ziouv ganh bun ninh nyei baengc haih duqv mbiaangx yaangh daaih. Se gorngv ndie-sai qiemx zuqc bun ndie haih donv duqv zuqc, yaac bun ndie-sai maaih guai qauv haih bun longx nyei za'eix yaac longc longx nyei za'eix tengx ninh zorc ninh nyei buonv-sin haih duqv wangc siangx, haih duqv henv, yaac bun ninh souv wuonv yiem ninh nyei sienx fim, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc yaac mv tuix bouc, yaac bun Zaangc Diex meih dingc daaih nyei za'eix bun naaiv dorc haih duqv benx ziangx oc. Ziouv aac, yie mbuo juix ninh nyei ga'sie mun nyei baengc bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh caux jienv ninh nyei hmuangv doic bun Ziouv. Jiex daaih yie mbuo aengx daux gaux taux Lu Sengx Ong oc. Ziouv aac, ninh yiem Huei Laih, ninh se benx baengh kuonx, haih benx piom nyei baengc fai haih benx mba'nziu nyei baengc, dongh zoux bun ninh tauv qiex mv gaux, tauv qiex mv buangv hnyouv, zoux bun ninh kouv daaih maaih qangx yaac ndau wuov nyei laaic taux cai taux ganh nyei sienx fim. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun naaiv ong nyei sienx fim wuonv yiem Ziouv, mv zeiz kungx bangc Ziouv Tin-Hungh tengx zorc baengc hnangv, mv baac bangc Ziouv Tin-Hungh nanv jienv ninh nyei maengc, bun ninh ziangh nyei ziangh hoc ziangh weic Yesu, taux guei seix nyei ziangh hoc duqv Ziouv dorh ninh mingh yiem longx jiex nyei dorngx. Ziouv aac, bun ninh maaih naaiv nyungc wuonv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem baamh gen yie mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc baengc, ziex nyungc la'nyauv nyei sic hoic yie mbuo, zoux bun yie mbuo nyei sienx fim hei njiec, zoux bun yie mbuo cai Tin-Hungh, zoux bun yie mbuo laaic Tin-Hungh. Mv baac mv maaih haaix nyungc tiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh daaih yietc liuz yiem, yietc liuz cing-nzengc, yietc liuz mbuoqc horngh, yietc liuz dunh yunh, dongh yie mbuo horpc zuqc baaix ceng baaix zaangc nyei Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Ziouv aac, setv mueiz daaih yie mbuo oix juangc jienv jouh Tin-Hungh nyei domh qaqv, dongh Ziouv Tin-Hungh ganh haih zoux nyungc-nyungc. Ziouv yietv gorngv cuotv hnangv, nyungc-nyungc ziouc benx cuotv daaih. Mv maaih haaix dauh haih laanh duqv, haih dangv duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Mv maaih haaix dauh haih tiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix nyungc-nyungc oix cuotv daaih doix-diuc nzengc. Hnangv naaic Ziouv aac, yie mbuo kungx benx meih nyei baeqc fingx, benx meih nyei miev-ciangv, bangc Ziouv nyei mbiungc yiem tin-dorngh duih njiec daaih yungz yie mbuo nyei maengc, yaac bangc Ziouv nyei nziaaux tengx yie mbuo haih tauv maaih maengc ziangh yiem norm lungh ndiev. Nyungc-nyungc yie mbuo bangc meih. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dingc ziangx oix koi cai-doix wuic. Da'yietv norm se yiem Taiv Nguyen Saengv, yiem 12 hlaax, 13, 14, 15. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv mv norm dorngx mv koi jiex, mv maiv duqv longc Ging-Sou bieqc mingh koi jiex domh wuic yiem mv norm dorngx. Yie mbuo haiz fienx gorngv hungh jaa ndongc haaix zungv jienv haic, yaac la'nyauv haic taux bun nqoi nzuih bun yie mbuo koi wuic nyei jauv. Yie mbuo longc sienx fim jouh, yie mbuo longc sienx fim tov, yie mbuo yaac bangc sienx fim yangh jauv mbenc jienv yie mbuo nyei gong-mienh yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv nyei, yiem Janx-Zei Guoqv nyei, yiem Ziouv nyei nza'hmien jouh Ziouv Tin-Hungh koi gaengh bun yie mbuo haih duqv koi ih hnyangx nyei cai-doix wuic oc. Yaac bun mienh muoz-doic dongh dingc hnyouv daaih wuov deix bun ninh mbuo mv tuix bouc, mv dungx bun Saadaan hieh guaiv mienv nyauv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo namx hnyouv, zoux bun ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic daaih setv mueiz i hmuangv maiv horpc doic daaih, za'naaic haih piatv wuic. Dongh dingc jienv hnyouv oix mingh wuov deix yaac bun ninh mbuo haih duqv wuonv hnyouv yiem naaic. Yaac fih hnangv nyei yiem Taiv deic fih hnangv nyei Ziouv aac, oix koi Taiv deic yiem 20 mingh taux 22 bun taux mienh muoz yiem Taiv deic caux yiem Laauv. Mv gunv yie mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zoux gong yiem ziex norm wuic, mv baac maaih mienh sorc maaih samx-soqv nyei hnyouv taux bieqc wuic nyei jauv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan gengh maiv oix bun yie mbuo Giduc mienh gapv zunv doic, weic zuqc haaix zanc yie mbuo gapv zunv doic, yie mbuo oix juangc jienv baaix ceng meih, buoqc zaangc meih. Yie mbuo mv ceng mienv, mv ceng Saadaan. Hnangv naaic ninh gengh maiv oix yietc deix. Yie mbuo yaac oix juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ninh yaac maiv oix bun yie mbuo ceix yie mbuo nyei sienx fim, oix caeqv yie mbuo nyei cien, caeqv yie mbuo nyei sienx fim njiec hnangv. Ziouv aac, yie mbuo zorqv mv deix i norm wuic juix bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh longc yie mbuo benx meih nyei bou. Ziouv ganh longc mouz laanh mienh benx meih nyei jaa-sic, jangv tin-dorngh nyei guoqv yiem mv norm baamh gen, ei Ziouv dingc daaih nyei za'eix bun nyungc-nyungc cuotv nzoih, dingc nzoih, mbenc nzoih, doix dongh Tin-Hungh horpc hnyouv wuov oc. Ziouv aac, laengz zingh meih, yie mbuo bangc meih, kaux meih, juix yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei bun Ziouv Yesu, yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, hnangv nor mbuo jiez gorn borqv mangc mbuo ih muonz ndau wuov juangc jienv hoqc, juangc jienv taan nyei houx-dauh. Ndau wuov nyei haaix zanc duqv qangx buangh doic gengh haiz maaih orn-lorqc hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo se hnangv hlieqv nor, laanh nzioux laanh. Mv gunv mbuo mv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei, mv baac mbuo yietv duqv buangh doic, yietv duqv buangh doic jiu tong nor, mbuo nyei lingh wuonh zoux gong, mbuo nyei sienx fim, iu doic, mbuo Giduc mienh lengc jeiv nyei, se gorngv maaih qangx buangh doic hmien doic hmien nor gauh longx, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh zoux jiez gorn jiu tong liuz, mbuo baamh mienh hmien doic hmien buangh doic, gorngv waac meih ceix yie ceix meih, meih nzioux yie nzioux meih, naaiv gengh longx haic. Nor mbuo aengx daaih mangc, ih muonz mbuo buangh doic se da'luoqc nzunc, mbuo oix mangc taux da'hmz caux da'luoqc wuov deix i diuh leiz lengc jeiv nyei bun taux cai-doix dingc gapv-jaaix nyei jauv, dongh mbuo dingc gapv-jaaix bun taux cai-doix nor, jangx jienv deix ndau wuov nyei 10 caax leiz fai 10 kang leiz. Mbuo duqv mangc yiem da'yietv mingh taux da'feix ziangx mi'aqv. Liuz nor ih muonz mbuo daaih mangc yiem da'hmz caux da'luoqc. Da'hmz se ih muonz mbuo oix gorngv taux hnyouv eix fai hnyouv oix. Ih hmuangv oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo gorqv-zeic maaih nyei hnyouv eix caux hnyouv oix. Liuz aeqv, mbuo ih hmuangv juangc jienv maaih nyei hnyouv eix caux hnyouv oix bun hmuangv doic. Liuz aeqv, mbuo aengx mangc taux zaah ganh. Mbuo horpc zuqc zaah ganh taux mbuo zoux duqv longx nyei dorngx caux mbuo mau nyei dorngx, haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc fingv. Liuz aeqv, mbuo haih mbenc gapv-jaaix daaih horpc doic. Se gorngv mbuo ganh mbuo mv fingv mbuo ganh, mbuo mv zaah mbuo ganh, mbuo mv fingv nor, mbuo kungx mbenc gapv-jaaix daaih bun mbuo nyei cai-doix, mbenc bun mbuo nyei cai-doix hnangv, mbuo mv jangx mbuo ganh. Liuz za'naaic zoux daaih bun gapv-jaaix nyei jauv dingc daaih nyei yietc nyeic maiv doix-diuc. Jiex mingh norm leiz-baaix mbuo daaih aengx mangc taux ging hnyouv caux jienv sin liuz mbuo aengx mangc taux ndau wuov mueic jieqv nyei jauv, dongh mbuo dingc gapv-jaaix nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc hnyouv taux mueic jieqv nyei jauv. Liuz da'juov da'ziepc mbuo daaih aengx borqv mingh, ndau wuov taux ziangh hoc mbuo daaih aengx borqv mingh hoqc taux mv deix dorngx. Hnangv naaic ih muonz da'hmz ginc ndau wuov bun mbuo ging hnyouv taux ih hmuangv dingc gapv-jaaix nyei leiz se bieqc hnyouv taux mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv eix fai hnyouv oix. Eix fai oix se maaih eix leiz fih hnangv nyei. Hnyouv eix fai hnyouv oix se benx yietc nyungc henv haic nyei qaqv, dorh mbuo mouz laanh mienh dingc hnyouv, liuz aeqv, dorh mbuo mingh zoux sic ei. Hnyouv eix fai hnyouv qaqv dorh mbuo dingc hnyouv. Mbuo dingc ziangx hnyouv liuz, wuov nzunc aeqv, mbuo zoux banh zeic fai mbuo lorz qangx fai daav za'eix daaih, haih bun dongh wuov mbuo dingc hnyouv nyei jauv wuov haih duqv zoux ziangx fai haih duqv zoux cuotv daaih. Haaix nyungc maaih jaax-zinh bun mienh, wuov nyungc benx henv nyei qaqv cui wuov laanh mienh. Zorqv banh zeic mingh zimh lorz fai mingh liuc leiz, weic zuqc se gorngv ninh dingc hnyouv nyei jauv naaic, ndongc haaix maaih jaax-zinh bun ninh, ndongc haaix longx bun ninh, ndongc haaix maaih lamh longc bun ninh, ndongc haaix jienv bun ninh nor, wuov laanh mienh ninh haih hietv duqv njiec ganh nyungc daaih mingh zimh lorz naaiv nyungc. Yie jangx taux yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc hnoi yie mbuo Janx ninh mbuo maaih jou, jou maaih camv nyungc jou, camv nyungc biouv yiem hnyangx dong naaiv. Yietv taux ninh nyei cun nor cuotv jou daaih mienh mingh gaeqv jou. Mienh mingh gaeqv jou naaic fai gaeqv biouv, maiv gunv ninh mbuo mingh dorngx dauh juiz gau, oix zuqc ndo wuov nyei baeng hmei baeng ndiangx ndioux ndiangx nyei mingh faaux mbong faaux mbaengx faaux zorng, jauv ndongc haaix juiz, jauv ndongc haaix mbiaangc, ndongc haaix namx, yaac dorh ndopv-liuh mingh corng jienv wuov jiex lomh ndiev zorqv douz buov jienv, ndo wuov nyei zuov ziangh hoc, weic zuqc maaih mienh oix zuqc mingh caangv dorngx, oix zuqc mingh nziouv mingh caangv dorngx, mingh taux wuov mingh maiv haaix nyungc zoux mv baac daaih yiem wuov zuov, juangv gau yaac zuov, ndo wuov nyei ndongc haaix kouv yaac zuov. Taux ziangh hoc daaih aeqv, bun ninh mbuo haih duqv cuotv mingh lorz jou gaeqv fai mingh lorz biouv gaeqv. Gaeqv weic haaix diuc? Weic zuqc gaeqv duqv jou, gaeqv duqv biouv daaih dorh mingh maaic duqv benx zinh. Hnangv nor za'naaic mienh mangc wuov deix biouv maaih jaax-zinh, mienh mangc wuov deix jou maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Liuz aeqv, ninh mbuo haih siev duqv ganh ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, fu'jueiv guangc jienv biauv yaac mingh, domh mienh diex maac gox nzengc an jienv biauv yaac mingh, jiu-baang nyei gong maaih camv nyei mv baac haih an duqv njiec, haih hietv duqv njiec mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc buatc biouv, buatc jou benx zinh benx nyaanh. Yie mv zeiz daanh dongh wuov mingh gaeqv biouv gaeqv jou nyei mienh, mv baac gorngv benx nyungc zeiv. Se gorngv mbuo mingh ndo wuov biouv gaeqv daaih yaac maaic mv duqv, nyaanh jou yaac gaeqv daaih maaic mv duqv nyaanh fai maiv haih lorz mv duqv nor, ndo wuov nyei wuov nzunc naaiv mbuo haih dingh njiec fai saa njiec daaih mv mingh. Mv baac se gorngv daaih maaih biouv maaih jou nor, mbuo daaih buatc jaax-zinh yiem naaic. Liuz aeqv, ndongc haaix kouv mbuo yaac laengz mingh duqv nyei. Hnangv naaic benx nyungc zeiv oc, benx nyungc zeiv bun mbuo mangc taux hnyouv eix fai hnyouv oix. Maaih qaqv ndongc haaix camv cui mbuo gorqv-zeic fai yietc laanh yietc laanh mienh zoux nyei jauv. Haaix nyungc longc jienv bun mienh, wuov nyungc zoux bun mienh oix siev duqv ganh. Mbuo haih njiec qaqv duqv mbuo nyei ziangh hoc naaic ndongc haaix camv mbuo yaac maiv faaux funx, weic zuqc ninh longc jienv bun mbuo. Mv baac se gorngv mv longc jienv bun mbuo, liemh mv zuqc longc ziangh hoc camv, mbuo yaac zungv mingh mv taux, maiv oix mingh, mingh mv taux, yaac mv oix zoux, mv oix hluo, mv oix muoqv, maiv oix gorngv, maiv oix mangc. Mv baac maaih jaax-zinh bun mbuo nor, mbuo laengz njiec buonv aqv. Ziangh hoc mbuo yaac laengz njiec duqv aqv. Mv gunv njormh jaax ndongc haaix aqc bun mbuo yaac ndo wuov hietv duqv njiec aqv. Mbuo yaac buangv hnyouv nyei zoux. Haaix nyungc naaic mbuo maaih jaax-zinh bun mbuo nor, mbuo buangv hnyouv nyei zoux, mbuo yaac maiv ngopv. Ndongc haaix kouv mbuo yaac diev jienv maaih noic. Mv baac se gorngv mbuo buatc mv maaih jaax-zinh liuz nor, zoux diqv dien hnangv yaac ngopv jienv zoux, oix zuqc mienh aapv jienv zoux, oix zuqc mienh kuinx jienv zoux. Ndo wuov nyei zoux daaih za'naaic bun dongh wuov mv buangv hnyouv zoux nyei jauv wuov, zoux bun ganh dauh kouv, zoux bun ganh dauh buatc mbuo mv za'gengh ndo wuov a'hneiv nyei zoux nor, zoux bun ninh mbuo yaac maiv a'hneiv nyei zipv. Hnangv naaic yiem i hmuangv gu'nyuoz, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv doic nyei hnyouv eix fai hnyouv oix. Yietc dauh yietc dauh mborqv jaax-zinh yiem mbuo ndorm muonz nyei gong-bou maiv fih hnangv. Yietc dauh gorqv-zeic yietc laanh mienh buatc longc jienv nyei jauv caux mv longc jienv nyei jauv naaic ninh maiv fih hnangv. Tov zuiz heuc yiem Janx-Zei Guoqv daaih, maiv haih zorqv aqv, tov zuiz, ninh nyauv jienv. Mbuo nyei hnyouv oix fai hnyouv eix jiez gorn wuov haih maaih nyungc baav fih hnangv jaax. Liuz aeqv, mbuo yietv lauh jienv daaih, mbuo gox jienv daaih naaic, mbuo nyei hnyouv eix fai hnyouv oix ninh jiez gorn tiuv. Zinh ndaangc maaih ziex nyungc horpc doic, buangv hnyouv doic, a'hneiv nyei, ndo wuov meih zipv duqv yie nyei eix leiz, yie zipv duqv meih nyei eix leiz, mbuo nyei hnyouv oix la'haaix cou deix, ndo wuov muonc deix naaic mbuo haih zipv duqv nyei. Mv baac mbuo yietv gox daaih nor, mbuo nyei hnyouv oix hnyouv eix naaic ninh jiez gorn tiuv jienv mingh. Dauh baav ninh bieqc horqc dorngh mingh kauv hoqc nyei jauv, hoqc camv nyei jauv yaac haih tiuv ninh nyei hnyouv eix, ninh nyei hnyouv oix. Yiem ninh nyei ziangh maengc, ninh buangh zuqc nyei camv nyungc yiem ninh nyei ziangh maengc yaac haih tiuv ninh nyei hnyouv eix fai ninh nyei hnyouv oix. Liuz aeqv, yiem ninh hiuv Ging-Sou camv fai hiuv Ging-Sou zoqc, yaac haih tiuv wuov dauh mienh nyei hnyouv eix caux fai hnyouv oix. Ninh mborqv jaax-zinh bun haaix nyungc longc jienv fai mv longc jienv yiem ninh nyei maengc, yaac yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo hiuv Ging-Sou camv zoqc naaiv yaac tiuv. Hnangv naaic se gorngv i hmuangv gu'nyuoz mbuo hoqc hiuv nyei jauv maiv fih ndongc, haih zoux bun hnyouv eix fai hnyouv oix maiv doix-diuc. Liuz aeqv, hnyangx-jeiv, se gorngv i hmuangv nyei hnyangx-jeiv ba'laqc pioux doic go, ba'laqc pioux doic go haic, maaih dauh gox camv, maaih dauh lunx camv, ninh nyei hnyouv eix hnyouv oix yaac maiv haih fih hnangv. Liuz aeqv, mbuo ndo wuov bieqc horqc dorngh mingh hoqc lengc jeiv nyei Ging-Sou nyei jauv, dongh hiuv duqv Ging-Sou ndo, hiuv duqv Ging-Sou longx nor, ninh mborqv jaax-zinh fai ndo wuov ninh nyei hnyouv oix, ninh nyei hnyouv eix naaic, ndongc haaix zungv gauh ganh nyungc deix, dongh wuov Ging-Sou nyei gorn-ndoqv liangv fai hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv-louc zoqc, hnamv Tin-Hungh camv, hnamv Tin-Hungh zoqc, mbuoqc Tin-Hungh ndongc haaix camv, mbuoqc Tin-Hungh ndongc haaix zoqc, ndongc haaix gamh nziex Tin-Hungh, ndongc haaix maiv gamh nziex Tin-Hungh. Mv deix naaiv zoux bun mbuo i hmuangv nyei hnyouv oix fai hnyouv eix haih doix-dekc jaax. Fai zoux daaih ndau wuov ninh maiv fih ndongc liuz aeqv, zoux bun mbuo i hmuangv gu'nyuoz aqc duqv bieqc hnyouv doic. Mbuo aqc duqv bieqc hnyouv doic liuz nor, se gorngv mbuo dingc gapv-jaaix, mbuo mv bieqc hnyouv gorqv-zeic nyei hnyouv oix caux hnyouv eix nor, mbuo mbenc daaih nyei gapv-jaaix naaic ninh haih doix-dekc doic. Yietv maaih doix-dekc doic liuz aeqv, mbuo yietc zei maaih camv, yietc zei la'nyauv. Mv maaih ninh yaac la'nyauv, maaih daaih yaac la'nyauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih nyei hnyouv eix hnyouv oix naaic mingh naaiv bung, yie nyei hnyouv eix hnyouv oix mingh wuov bung. Aeqv, yietc laanh yietc bung mingh, yietc laanh yietc nyungc oix, aeqv, zoux bun gu'nyuoz hmuangv doic ninh aqc. Mv hnamv doic fai? Hnamv nyei. Ndau wuov nyei maiv oix doic fai? Oix nyei. Mv qiemx zuqc doic fai? Qiemx zuqc nyei. Mv baac hnyouv eix hnyouv oix maiv fih hnangv daaih zoux bun mbuo maaih baeng mingh ciev daaih nyei jauv. Se gorngv mbuo yietc zei caux jienv mangc muonc nor, mbuo yietc zei gauh hiuv duqv mbuo baamh mienh qiemx zuqc zorc ganh, puix ganh dauh, qiemx zuqc ganh dauh zorc ninh ganh daaih puix mbuo naaiv gengh camv gau, aqc gau, ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc maaih. I hmuangv nyei hnyouv eix fai hnyouv oix maiv doix nyei jauv zoux bun ninh mbuo maiv bungx laangc dingc gapv-jaaix. Se gorngv ndau wuov nqox nyei hnyouv eix fai hnyouv oix ganh nyungc deix caux auv nyei, lengc deix baav nor se mv nangc benx hnyouv, mv baac se gorngv lengc camv nyei nor, zoux bun ninh mbuo i hmuangv gauh mv bungx laangc dingc gapv-jaaix aqv. Maiv dingc yaac ndau wuov nyei, ndau wuov maiv tengx mbuo. Dingc daaih yaac aav dangh zoux bun mbuo gauh kouv, aeqv, zoux bun ninh mbuo za'naaic samh-soqv, zoux bun ninh mbuo samh-soqv nyei mv bungx laangc dingc gapv-jaaix, weic zuqc ninh mbuo nzauh heix haaix nyungc? Ninh mbuo nzauh heix maiv duqv zipv hnamv. Se gorngv ndau wuov mv gunv yie ndongc haaix maiv oix yie nyei nqox nyei, ndau wuov hnyouv oix fai hnyouv eix, maiv gunv yie ndongc haaix maiv oix yie nyei auv nyei hnyouv eix, gengh haiz kouv gau, mv baac maiv haih fungc zoux. Liuz gamh nziex mv gorngv haaix nyungc, gamh nziex maiv gorngv cuotv mbuox ninh, gamh nziex ndau wuov nyei maiv oix koi daaih mbuox ninh duqv hiuv. Liuz aeqv, kungx siou jienv siou jienv, maiv oix dingc gapv-jaaix weic zuqc nzauh heix maiv duqv zipv hnamv. I hmuangv se gorngv auv benx bangc nqox gauh camv wuov dauh nor, auv ninh haih ndau wuov ndortv zuqc, ninh haih benx zuqc kuei wuov dauh, ninh haih benx zuqc kouv wuov dauh, ninh haih benx zuqc ndaam hniev wuov dauh. Weic zuqc ninh maiv gorngv cuotv yaac zoux bun ninh kouv, zoux bun fu'jueiv kouv. Gorngv cuotv daaih aav dangh ninh nyei nqox qiex jiez ninh, ninh nqox maiv hnamv ninh nor, ninh yaac lorz mv duqv jauv mingh. Weic ninh nyei qaqv gauh zoqc, weic ninh nyei banh zeic gauh zoqc, weic ninh mingh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv maiv mbienc ndongc ninh nyei nqox. Eix leiz se nqox benx mingh lorz zinh lorz nyaanh bieqc tengx hmuangv doic nyei mienh. Liuz aeqv, nqox maaih ndau wuov nyei maanc leiz gauh camv. Liuz aeqv, se gorngv nqox aengx maiv hiuv Ging-Sou, liuz nor nzunc aeqv, aengx gauh ndau wuov nyei maiv taaih auv yiem dingc gapv-jaaix nyei jauv. Liuz aeqv, zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn ndongc haaix kouv yaac diev longc diev longc hnangv. Gamh nziex maiv caux jienv ninh nyei nqox dingc gapv-jaaix, weic zuqc dingc daaih maiv doix ninh nqox nyei hnyouv. Liuz nor zoux bun ninh nyei nqox qiex jiez daaih maiv a'hneiv ninh. Maiv a'hneiv ninh, ninh maiv duqv zipv hnamv. Se gorngv auv maiv duqv zipv hnamv yiem nqox nor, zoux bun ninh mbuo gengh kouv hnyouv, ndoqc hnyouv, mau hnyouv, yaac aengx liemh sienx fim caux jienv mau njiec. Hnyouv eix nyei jauv maiv doix doic nor, zoux bun mienh gamh nziex maiv bungx laangc dingc gapv-jaaix, yaac nzauh heix taux ninh mbuo nyei cai-doix haih qiex jiez bun ninh mbuo. Maaih gorngv taux qiex jiez nyei jauv naaiv mv zeiz kungx ndau wuov m'sieqv dorn gamh nziex m'jangc dorn hnangv, fai mv zeiz gorngv auv gamh nziex nqox hnangv. Dauh baav m'jangc dorn yaac gamh nziex ninh mbuo nyei auv, weic zuqc ninh mbuo nyei auv naaic gengh ndau wuov nzuih daaih duqv haic. Haaix nyungc maiv horpc hnyouv nor, nzuih gengh bieiv bieiv nyei waac yaac gorngv cuotv camv, yaac gorngv cuotv seix, yaac gorngv cuotv hniev, yaac gorngv zuqc camv, gorngv zuqc maiv haih dingh. Liuz aeqv, zoux bun nqox za'naaic haiz auv benx ga'naaiv la'ngopv. Se gorngv yie mbuo mv dingc gapv-jaaix nor, ndau wuov Mv gunv ndongc haaix maiv oix mv baac sekv-sekv nyei yiem nor corc zei aengx gauh sung deix. Wuov nzunc naaic mbuo aengx nuqv cuotv daaih gorngv mv norm dorngx ndau wuov oix zuqc zorc meih, oix zuqc maaih meih nyei buonc zorc, yie maaih yie nyei buonc zorc. Liuz nor dangh ndau wuov dongc zuqc doic mingh nziangc zuqc mbuo nyei loz-mun loz-naanx nor, ndau wuov nqaeqv cuotv daaih, bieiv cuotv daaih, ngopv cuotv daaih, guaix cuotv daaih nor, corc zei aengx gauh la'nyauv, aengx gauh kouv. Liuz hnangv naaic maiv zoux aqv. Sekv-sekv nyei yiem aqv. Sekv-sekv nyei yiem, wuov nzunc naaic mbuo daaih ipv jienv dorh la'nyauv nyei jauv, mv buangv hnyouv nyei jauv daaih ipv yiem hnyouv aqv. Ipv yiem hnyouv, ipv lauh ninh sui, ninh sox, ninh butv cuotv daaih. Dongh ninh butv cuotv daaih nyei ziangh hoc nor, zoux bun i hmuangv nyei sic corc gauh hlo. Maaih deix za'naaic ndau wuov nyei mbuoqc mv duqv sekv-sekv nyei za'naaic biaux mi'aqv. Mbuoqc mv duqv sekv-sekv nyei ndau wuov nyei diev gauh diev mv duqv za'naaic biaux mi'aqv. Biaux mingh ganh norm dorngx, biaux mingh ganh norm deic-bung. Ndau wuov nyei auv-jueiv yaac mv mbuox, domh mienh diex maac yaac mv mbuox, za'naaic yiem yiem ninh za'naaic mv buatc mi'aqv, jiex laaih mi'aqv. Ninh za'naaic bingx jienv biaux mi'aqv. Weic zuqc ninh diev maiv duqv, ninh nyunc maiv duqv, ninh siouc maiv duqv. Gorngv cuotv daaih yaac nzaeng benx jaax, maiv gorngv yaac maiv longx. Za'naaic hoic jienv, kuonx jienv. Maaih deix ninh mbuo nzauh heix zuqc ndoqc. Se gorngv ndau wuov nyei ninh mbuo gorngv cuotv daaih nyei, oix dingc gapv-jaaix, mbenc gapv-jaaix, gorngv taux maaih zoux horpc nyei jauv, ndau wuov nyei, meih hnangv nor zoux daaih lauh haic aqv, ziex hnyangx nyei yie hnangv nor diev daaih lauh aqv. Ndau wuov nyei, oix mbuox ninh nyei nqox duqv hiuv bun ninh nqox fingv, fai oix mbuox ninh auv bun ninh auv hiuv domh nzoih fingv daaih. Mv baac se gorngv gorngv cuotv daaih liuz nor, aav dangh ninh ga'qiex hlo haic. Ga'qiex hlo haic liuz nor, yietv gorngv cuotv daaih nor, daaih yietc dauh yietc norm hmien aqv. Yietc dauh yietc dauh yietc zung coux bueix aqv, fai mv maaih ganh zung, mv maaih ndau wuov ganh norm dorngx bueix, mv baac juangc coux bueix, mv baac ndau wuov nyei meih yaac ndau wuov huin diqc daanx bun yie, yie yaac huin diqc daanx bun meih aqv. Ndau wuov nyei zoux bun ninh mbuo ndoqc hnyouv. Ndoqc hnyouv nyei jauv naaiv kouv haic, gauh kouv jiex ndoqc sin. Mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei, mbuo ndoqc hnyouv gauh kouv jiex ndoqc sin. Haih duqv wuov dauh mienh nyei sin caux mbuo yiem wuov juangc coux, mv baac ninh nyei hnyouv caux mbuo mv fih hnangv. Ninh nyei hnyouv ganh nyungc, ninh nyei hnyouv mingh ganh bung, mbuo hnyouv mingh ganh bung mingh nor, kouv, gauh kouv jiex ndau wuov mbuo ndoqc sin. Maaih deix naaic zungv maaih corc gauh longx, maaih daaih corc zeiz aengx gauh la'nyauv wuov nyungc. Zoux bun dauh baav mienh ninh mbuo nzauh heix, mienh buatc ninh mbuo benx waaic nyei mienh. Ninh mbuo gamh nziex maiv dingc gapv-jaaix, maiv gorngv cuotv, maiv horpc hnyouv, maiv buangv hnyouv nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo nzauh heix mienh gorngv, meih naaic gengh se waaic gau. Mbuo zungv dorng jaa daaih ndongc naaiv lauh yiem taux ih zanc aqv. Ih zanc yiem yiem aengx ndau wuov gorngv cuotv daaih, aengx guaix cuotv daaih, la'ngopv cuotv daaih, la'nyauv cuotv daaih gorngv oix zuqc zorc naaiv zorc wuov, oix zuqc tiuv naaiv tiuv wuov. Mv maaih, maaih mienh sienx gorngv mv maaih dorngx waaic liuz mv zuqc zorc haaix nyungc. Da'faanh ninh mv mbaang njiec, ninh mv king njiec nor mv zuqc zorc. Za'gengh hnangv nor fai? Maiv zeiz hnangv nor. Nyungc baav beiv hnangv mbuo nyei biauv. Hnangv ndau wuov nyei biauv ninh corc yiem yiem jienv nyei, mv baac ninh maaih njongc-kuotv hlo. Maaih njongc-kuotv, meih mv mbiev deix njongc-kuotv, meih mv zoux ndipc deix ndau wuov kuotv nor, nziaaux haih bieqc. Bieqc daaih hnangv haaix nor zoux bun biauv namx. Biauv namx hnangv haaix nor zoux bun yietc zungv maiv kuh yiem. Yietc zungv maiv kuh yiem liuz hnangv haaix nor yietc zungv kouv. Ni, meih zuqc zuov taux biauv mbaang mingh cingx daaih zorc. Nyungc baav naaic mbuo mv zuqc zuov taux ninh mbaang mingh cingx daaih zorc. Faix-fiuv nyei sic deix baav naaic mbuo maiv liuc leiz, dinh hnoi ninh gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Kuotv naaic meih maaih biauv nyei kuotv meih mv mbiev, dinh hnoi ninh gunv zoux gunv hlo, ninh gunv nzaeqv gunv nzaeqv jienv mingh, gunv waaic waaic jienv mingh. Yiem yie mbuo nyei deic-bung, yiem yie mbuo mungv maaih ziex dauh mbuo ganh nyei Iu-Mienh. Ndau wuov nyei nqox kungx mingh, kungx mingh naaiv mingh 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 mingh. Haaix zanc taux ndau wuov nyei leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv, heuc doic daaih ndui ndui nyei gapv zunv nyanc orv hopv diuv, biauv-ngorh tong nzengc, fuix mbiungc njiec, yaac maiv zorc. Gunv zoux gunv hlo, gunv zoux zoux gau. Wuov nzunc naaiv qiemx zinh nyaanh camv gau, oix zuqc caeqv nzengc, biaa ngorh ndeic nzengc, gomv siang zoux siang nzengc, ndortv zinh ndortv nyaanh camv gau. Ni, maaih mienh maiv guen, maiv gunv, liuz setv mueiz daaih zoux cuotv sic gauh la'nyauv jiex. Maaih mienh ninh mbuo nzauh heix, maaih dorngx gox hnyouv zoux bun ganh benx dorngc nyei mienh. Meiv Guoqv nyei waac heuc guilt. Ninh mbuo maiv oix ndau wuov gamh nziex fai mv bungx laangc dingc gapv-jaaix yiem i hmuangv gu'nyuoz, weic zuqc zoux bun ninh mbuo maaih dorngx haih ndau wuov gox ganh nyei hnyouv. Gox ganh nyei hnyouv gorngv, Aav, yie naaiv benx ndau wuov la'ngopv nyei mienh fai? Yie naaiv benx la'nyauv nyei mienh fai? Liuz wuov cingx daaih ndau wuov oix zuqc gorngv taux mv deix maiv horpc hnyouv nyei jauv fai? Maaih deix za'gengh haih benx hnangv nor nyei, maaih deix gengh la'nyauv gau, maaih deix naaic gengh ngopv henv la'nyauv haic, zoux haaix nyungc yaac zoux maiv horpc. Ndau wuov nyei zoux duqv ndongc haaix longx yaac maiv horpc ninh nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic ninh kungx oix ndau wuov dingc daaih mangc dongh wuov mbuo maiv horpc hnyouv nyei dorngx. Dauh baav mienh naaic gengh muonc haic, gengh la'nyauv haic, hnangv haaix nor zoux yaac maiv horpc ninh nyei hnyouv. Se gorngv meih benx naaic nyungc mienh naaic dauh mienh nor, oix zuqc fingv ganh, oix zuqc fingv ganh daaih gorngv, Yie dongh haaix dauh mienh? Yie oix zuqc maaih dorngx zorc yie ganh. Mbuo mouz laanh mienh maaih dorngx zorc mbuo ganh. Gorngv ndau wuov nyei meih nyei cai-doix, meih nyei hmuangv doic maaih dorngx zoux bun meih oix dingc gapv-jaaix mv baac nzauh heix, maaih dorngx gox hnyouv, benx ganh dorngc nyei mienh nor, naaiv nziex benx yietc nyungc meih oix zuqc fingv meih ganh ndaangc. Maaih mienh ninh mbuo nzauh heix maiv duqv zipv cai-doix dengv. Mv dingc gapv-jaaix se gauh longx, gorngv dingc ziangx gorngv ziangx, mv nyungc naaiv meih mv dungx zoux, meih zoux daaih yie zipv mv duqv. Ndau wuov nyei, mv dungx gorngv nor corc longx nyei, gorngv mbuox ninh nor, ninh corc jaa aengx zoux gauh hniev. Heuc ninh mingh haaix mv dungx mingh ba'laqc lauh cung, ndau wuov nyei, mv dungx ba'laqc nzuonx hmuangx haic, oix zuqc nzuonx nziouv deix daaih haih tengx deix ndau wuov biauv zong nyei jauv, tengx deix hmuangv doic. Mv gorngv ninh corc zei nzuonx mv ndongc haaix zaih, gorngv liuz ninh aengx jaa nzuonx gauh zaih. Hnangv nor, maaih dauh baav naaic ninh za'gengh dongh naaic nyungc mienh. Hnangv naaic nor zoux bun ninh mbuo cai-doix gauh maiv bungx laangc mbenc naaiv gapv-jaaix nyei jauv, weic nzauh heix maiv duqv cai-doix dengv. Maaih deix nzauh heix ganh nyei cai-doix maiv a'hneiv fai maiv ndortv, maiv a'hneiv ninh mbuo fai haih ndortv hnyouv ninh mbuo, weic mbenc ziangx gapv-jaaix daaih nor, zoux bun yie nyei nqox maiv a'hneiv yie, zoux bun yie auv maiv a'hneiv yie, liuz zoux bun yie gauh nzauh faaux aqv. Hnangv nor nor, mv zoux gauh longx. Hnangv naaic i hmuangv horpc zuqc maaih dengv doic nyei hnyouv eix fai hnyouv oix yiem gauh yietc nyungc longc jienv haic nyei se buoqc zaangc. Da'nyeic nyungc nor, ninh maaih mv doix nyei jauv za'gengh camv haic. Camv haic. M'jangc dorn nyei hnyouv caux m'sieqv dorn nyei hnyouv yaac daaih mv fih hnangv mi'aqv. Liuz mbuo aengx mangc weic zuqc m'jangc caux m'jangc nyei nqorngv-famv caux m'jangc nyei eix leiz fiem-fingx, m'sieqv caux m'sieqv nyei nqorngv-famv leiz fiem-fingx maiv fih hnangv mi'aqv. Naaic zungv maaih camv norm dorngx mv doix jaax mi'aqv. Aengx jiex daaih mbuo jangx duqv yie gorngv nyei, yiem deix wuov dauh dorn wuov dauh sieqv nyei domh mienh diex maac hnangv haaix nor dorh ninh yiem faix nyei ziangh hoc hlo daaih yaac maaih dorngx mv fih hnangv, yaac haih maaih dorngx ndau wuov nyei doix-dekc jaax. Liuz aeqv, mbuo hlo daaih mingh kauv hoqc nyei jauv, ndau wuov nyei nqox mingh kauv hoqc, auv kauv hoqc nyei jauv, mbuo nyei cong-mengh wuonh zaang banh zeic mv deix maaih fih hnangv maaih mv fih hnangv. Naaiv yaac haih zoux bun mbuo maaih maiv doix-dangc nyei hnyouv oix fai ndau wuov hnyouv eix. Camv haic maaih ziex nyungc, mv baac yietc nyungc dongh wuov benx mbu'ndongx hoc, yietc nyungc benx mbu'ndongx nyei jauv dongh wuov i hmuangv horpc zuqc zoux ei lengc jeiv nyei bun taux mbuo Giduc mienh. Maaih ziex nyungc mbuo aqc duqv dorh daaih nziang dorh daaih ndau wuov ndorqc weic zuqc meih funx jaax-zinh mv fih hnangv, yie funx jaax-zinh mv fih hnangv. Mv baac yietc nyungc nyei jaax-zinh maiv tiuv. Yietc nyungc nyei eix leiz horpc zuqc doix maiv tiuv se mbuo nyei yietc nyungc mbuo nyei hnyouv eix, mbuo nyei hnyouv oix se yiem buoqc zaangc. Buoqc zaangc nyei jauv benx dongh wuov mv gunv m'jangc m'sieqv hlo faix gox lunx hnyangx-jeiv hnangv haaix, mbuo ndongc haaix guai ndongc haaix, ndau wuov duqv hoqc hlang ndongc haaix, maiv duqv hoqc hlang fai maiv duqv bieqc horqc hoqc jiex nyei mienh, maiv longc jienv yiem buoqc zaangc nyei maengc. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh yietc nyungc hnyouv oix fai hnyouv eix haih doix jaax duqv se yiem mbuo buoqc zaangc. Mbuo haih hinc caux mbuo buoqc zaangc nyei maengc yiem daux gaux. Ih hmuangv gu'nyuoz daux gaux nyei jauv horpc zuqc longc jienv bun auv, horpc zuqc longc jienv bun nqox. Liuz aeqv, nqox haaix zanc ndo wuov nyei, nqox yiem daux gaux nyei qangx fai auv yiem daux gaux nyei qangx naaic, mbuo dingc gapv-jaaix daaih, auv buatc nqox sekv-sekv nyei caux Tin-Hungh gorngv waac fai buatc nqox daux gaux nor, ninh horpc zuqc ging hnyouv. Horpc zuqc ging hnyouv maiv dungx zoux mbui. Liuz aeqv, bun ziangh hoc sekv-sekv nyei ninh nyei nqox caux Tin-Hungh jiu tong. Fih hnangv nyei, se gorngv nqox buatc auv yiem daux gaux nyei qangx, nqox zungv a'hneiv, mv dungx zoux mbui sekv-sekv nyei bun auv caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv zeiz aengx ndo wuov nyei qom-qau naang nux nyei zoux mbui naaiv mbui wuov la'nyauv jienv ninh, ndo wuov nyei haiz ninh daux gaux lauh gau, ndo wuov mv cuotv mv ziangx liuz duqv ei lorz naaiv zoux mbui, duqv ei lorz wuov zoux mbui, ndo wuov nyei hemx fu'jueiv fai zunc fu'jueiv heuc fu'jueiv mingh ngaengv gaengh fai mingh la'nyauv ninh nyei die fai la'nyauv ninh nyei maa yiem daux gaux nyei jauv, maiv horpc zuqc hnangv nor. Daux gaux nyei ziangh hoc longc jienv bun i hmuangv gu'nyuoz, mv baac mv zeiz i hmuangv gu'nyuoz longc jienv yiem daux gaux. Ih jaax hnoi nyei mbuo Giduc mienh maaih hnangv nor camv nyei. Maaih deix nyanc hnaangx nyei ziangh hoc auv ganh dorh fu'jueiv daux gaux hnangv, nqox liemh maiv daux gaux. Ndo wuov nyei gauh camv naaic hnangv nor. Mv baac ndo wuov nyei mv zeiz gorngv dauh dauh hnangv nor lorqc. Maaih daux gaux, i hmuangv gu'nyuoz naaic maaih daux gaux. Naaiv yietc nyungc tengx bun mbuo haih zieqv doic nyei ziangh hoc yiem daux gaux nyei qangx. Se gorngv za'gengh mv maaih nor, haaix doix mienh gengh mv maaih daux gaux nyei jauv nor, wuov doix mienh nyei sienx fim za'gengh hei nyei. Mv daan hei hnangv, ninh mbuo la'nyauv nyei sic yaac gauh camv. Liuz aeqv, yiem buoqc zaangc nyei maengc, i hmuangv gu'nyuoz horpc zuqc maaih doqc Ging-Sou. Se gorngv haih duqv juangc jienv doqc Ging-Sou nor gauh longx. Se gorngv i hmuangv haih duqv juangc jienv daux gaux gauh longx. Mv baac ih jaax hnoi i hmuangv haih juangc jienv daux gaux naaic zoqc haic. I hmuangv juangc jienv doqc Ging-Sou zoqc haic. Meih nyei ziangh hoc yaac ndo wuov nyei ciev mingh ganh bung, yie nyei ziangh hoc yaac ciev mingh ganh bung, meih nyei hnyouv oix mingh ganh bung, yie nyei hnyouv oix mingh ganh bung liuz, zoux bun ninh mbuo aqc duqv gapv doic daux gaux, aqc duqv gapv doic doqc Ging-Sou. Lengc jeiv nyei gapv doic daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv auv gorngv waac gauh liouc, auv gorngv waac gauh mbiaangc, haih caux Tin-Hungh gorngv waac gauh maaih eix leiz, nqox nyei waac zoqc, nqox daux gaux daaih ndo wuov nyei, mv nangc ndo wuov zuangv auv nyei nor, zoux bun dauh baav nqox naaic ninh nyaiv. Yie ndo wuov waac gorngv waac maiv mbiaangc, yie daux gaux maiv yuonh maiv hnangv yie nyei auv nor, Tin-Hungh maiv zipv yie nyei daux gaux waac, hnangv naaic bun yie nyei auv daux gaux duqv. Ninh maiv zeiz hnangv nor. Nqox horpc zuqc benx bieiv. Nqox horpc zuqc benx hmuangv doic nyei lingh wuonh bieiv. Naaiv nqox oix zuqc maaih buonc dorh jienv hmuangv doic yiem daux gaux. Nqox horpc zuqc maaih buonc dorh jienv mbuo nyei auv caux mbuo daux gaux. Liuz aeqv, horpc zuqc maaih ziangh hoc juangc jienv doqc Ging-Sou. Ndo wuov nyei maaih ziangh hoc juangc jienv taan ganh nyei sienx fim bun ganh dauh, fai taan ganh nyei sienx fim bun hmuangv doic. Dongh wuov fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc fai haaix zanc buangh doic, juangc jienv taan sienx fim bun mbuo nyei hmuangv doic. Nqox haih gorngv mbuox fu'jueiv, auv haih gorngv mbuox fu'jueiv, nqox haih gorngv mbuox auv, auv haih gorngv mbuox nqox, laanh juangc jienv taan sienx fim bun doic. Maaih juangc jienv buoqc zaangc yiem leiz-baaix dorngh. Hnangv naaic mbuo haih ndo wuov nyei i hmuangv dingc yietc nyungc gapv-jaaix se dingc daaih mangc gaax meih mbuo i hmuangv oix hnangv haaix nor maaih buonc ceix meih mbuo nyei sienx fim. Oix zuqc juangc jienv caangh laangh horpc leiz-baaix hnoi naaic ndongc haaix longc jienv bun i hmuangv. Se gorngv kungx longc jienv bun auv hnangv, mv longc jienv bun nqox nor, ninh ndongc haaix zungv maiv doix-diuc mi'aqv. Pou-tong gauh camv ih jaax hnoi gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv nor, kungx m'sieqv dorn gauh hietv hnyouv yiem buoqc zaangc nyei jauv. Mv zeiz yietc zungv, mv baac pou-tong, pou-tong m'sieqv dorn gauh jienv yiem buoqc zaangc nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, meih mbuo yietc nyungc zaah mangc maah, zaah mangc yiem mbuo jiu-baang maah. Taux leiz-baaix hnoi Se gorngv meih mbuo mangc mienh mingh zoux leiz-baaix naaic, m'jangc gauh camv fai m'sieqv gauh camv? Fu'jueiv gauh camv fai domh mienh gauh camv? Pou-tong gauh camv naaic m'sieqv dorn gauh jorm hnyouv yiem buoqc zaangc. M'sieqv dorn gauh jorm hnyouv dorh jienv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix. Hnangv naaic mbuo gorngv taux dingc gapv-jaaix nyei jauv yiem i hmuangv gu'nyuoz nor, zoux bun ziex dauh m'jangc dorn gengh bungx ndortv ninh mbuo nyei gong, bungx lorz ninh mbuo nyei gong, dongh horpc zuqc benx bieiv dorh jienv hmuangv doic mingh buoqc zaangc wuov. Hnangv nor, nqox wuov dauh oix zuqc benx hmuangv doic nyei bieiv, liuc leiz hmuangv doic buoqc zaangc nyei maengc, haih benx doix-dangc, haih benx wangc siangx, maaih juangc jienv daux gaux, maaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, maaih laanh taan laanh nyei sienx fim bun doic. Fu'jueiv naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo aqc duqv hnamv taux Tin-Hungh. Aeqv, ninh mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor naaic, yiem ninh mbuo buatc domh mienh diex maac hnangv haaix nor hinc sienx fim, hnangv haaix nor hnamv doic, hnangv haaix nor guaax hnyouv doic, hnangv haaix nor zoux longx bun doic. Mv deix naaiv ninh mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem domh mienh diex maac hinc cuotv fai aengv cuotv bun ninh mbuo. Ninh mbuo maaih juangc jienv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem leiz-baaix dorngh. Liuz aeqv, mv nzunc naaiv yiem norm dorngx jienv se fongc horc. Fongc horc hnyouv oix nyei jauv, ndo wuov nyei haih horpc doic yietc nyungc mbuo juangc jienv dengv yiem buoqc zaangc nyei jauv naaiv yiem fongc horc zinh nyaanh. Fongc horc zinh nyaanh naaiv yaac maaih ziex norm hmuangv doic, zoux bun ninh mbuo maiv horpc hnyouv, zoux bun ninh mbuo i hmuangv maaih fih nzaeng fih caengx. Nqox oix fongc horc, auv maiv oix fongc horc. Auv oix bun ziepc buonc baeqv, nqox maiv oix bun ziepc buonc baeqv. Fongc horc deix baav duqv nyei, mv baac bun ziepc buonc baeqv naaic camv haic. Yietc zei zornc duqv camv, mbuo yietc zei oix zuqc ndo wuov bun ziepc buonc baeqv camv, zoux bun ninh mbuo mv bungx hnyouv doic, zoux bun ninh mbuo maiv buatc fih hnangv, mborqv jaax-zinh mv fih hnangv, liuz haih maaih mv doix-diuc nyei jauv. Borqv jienv mingh gorngv taux hnyouv oix nyei jauv. Maaih jorm hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou yiem leiz-baaix dorngh fai mbenc daaih nyei wuic. Naaiv eix leiz se haaix zanc mbuo jiu-baang gu'nyuoz maaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv, mbuo maaih koi wuic fai leiz-baaix hnoi. Yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic mv zeiz norm-norm jiu-baang maaih leiz-baaix horpc. Yie mbuo mv bung heuc Sunday School, se lengc jeiv nyei mbenc daaih taux yiem naaiv leiz-baaix nyei hnoi. Yie mbuo jiu-baang nor, yie mbuo maaih leiz-baaix horqc ndaangc, hoqc Ging-Sou bun taux camv ginc mienh. Domh mienh wuov deix benx ganh baan, fu'jueiv yiem ndo wuov 5 hnyangx mingh lorz ndo wuov 7 hnyangx benx yietc baan fai 8 hnyangx mingh lorz ndo wuov nyei 10 hnyangx yietc baan fai naaic nyei maaih ndo wuov camv norm qongx, camv norm hoqc nyei, camv kang njaaux nyei jauv, camv baan njaaux nyei jauv bun taux camv baan mienh, bun taux ndo wuov nyei hnyangx-jeiv hlang-aiv nyei mienh. Liuz maaih deix nor yie mbuo m'jangc ganh maaih m'jangc nyei gapv zunv doic hoqc, m'sieqv ganh maaih m'sieqv nyei gapv zunv doic hoqc. Naaiv heuc ndo wuov nyei leiz-baaix horqc. Maaih deix nor mbuo bieqc leiz-baaix horqc ziangx liuz cingx daaih aengx yietc zungv juangc jienv gapv jienv mingh buoqc zaangc, yiem baaix zaangc nyei ziangh hoc zoux leiz-baaix wuov. Maaih deix nor zoux baac leiz-baaix, juangc jienv zoux baac leiz-baaix liuz cingx daaih aengx bun nqoi mingh leiz-baaix horqc. Mv gunv hnangv haaix nor, yiem mbuo nyei ziangh hoc, yiem mbuo jiu-baang dingc daaih, ninh se mv zeiz gorngv maaih leiz oix zuqc ei jienv naaiv. Gorngv meih mbuo jiu-baang haih mbenc duqv mienh njaaux, maaih fin-saeng njaaux, dongh mbuo haih koi duqv benx leiz-baaix horqc maaih camv qongx camv ginc bun camv guanh mienh nor, longx haic. Oix zuqc lorz qangx daaih mingh bieqc, dorh jienv fu'jueiv, dorh jienv hmuangv doic mingh bieqc naaiv nyungc leiz-baaix horqc hoqc Ging-Sou. Se gorngv mv maaih leiz-baaix horqc, kungx maaih zoux leiz-baaix hnangv, yaac mv benx haaix nyungc. Aengx juangc jienv dorh jienv hmuangv doic mingh zoux leiz-baaix. Mbuo maaih lengc jeiv nyei wuic nor yaac caux jienv yietc zungv juangc jienv dengv, yietc zungv juangc jienv bun wuic nyei jauv haih koi duqv horpc, mbenc daaih tengx duqv mbuo jiu-baang mienh. Maaih bungx laangc taan ganh nyei zingh ginx, ndo wuov nyei, i hmuangv gu'nyuoz yietc nyungc mbuo juangc jienv hnamv taux ceix mbuo nyei buoqc zaangc nyei maengc yiem zorng-mbenc naaiv ndo wuov nyei gapv-jaaix nyei jauv se taan mbuo nyei zingh ginx, taan mbuo nyei zingh ginx bun ganh dauh. I hmuangv gu'nyuoz mbuo maaih mbuo nyei zingh ginx nyei, gorqv-zeic nyei maengc, maaih gorqv-zeic nyei maengc nyei zingh ginx, dongh wuov mbuo haih taan mbuox ganh dauh. Maaih bungx laangc juangc jienv taan kuv fienx. Se gorngv dongh wuov hiuv duqv Ging-Sou longx, haih gorngv duqv kuv fienx mengh bun ganh dauh, hnangv nor mbuo oix zuqc maaih bungx laangc nyei mingh taan kuv fienx bun ganh dauh aqv. Maaih deix i hmuangv juangc jienv mingh, maaih deix mv haih i hmuangv juangc jienv mingh, nqox ganh mingh fai auv ganh mingh. Se gorngv auv ganh mingh, sieqv dorn ganh mingh nor, tov maiv dungx yietc dauh ganh mingh. Tov benx lorz ganh dauh ndo wuov m'sieqv dorn doic mbienc jienv caux jienv mingh. M'jangc fih hnangv nyei. Ging-Sou, mbuo buatc Ging-Sou mienh cuotv mingh taan kuv fienx naaic ei ndo wuov Ging-Sou mbuo buatc ninh mbuo mingh yietc doic yietc doic fai ndo wuov mingh i ziex dauh. Weic haaix diuc? Weic benx ndo wuov da'yietv mbienx doic, da'nyeic meih haih ndo wuov nyei orn hnyouv yie, yie haih orn hnyouv meih. Meih haih tengx yie mbungh waaic sic, yie haih tengx meih mbungh waaic sic. Yaac mv daan naaic hnangv, haih benx zorng-zengx bun doic, haih benx juangc jienv dengv doic, haih benx zorng-zengx bun doic, yaac zoux bun mienh buatc aengx gauh nzueic deix. Se gorngv meih nduqc dauh m'jangc dorn bieqc mienh nyei laangz, bieqc mienh nyei biauv mingh caux mienh gorngv waac, aav dangh wuov dauh lov nyei, aav dangh ninh nyei m'jangc dorn mv yiem fai wuov biauv mienh mv maaih m'jangc dorn, meih ganh yietc dauh caux ndo wuov m'sieqv dorn gorngv waac hnangv nor, ninh maiv nzueic, yaac mv benx gorngv waac, yaac mv fungc yiem nyungc dorngx ndo wuov bun mienh buatc hnangv naaic, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv meih nyei hnyouv naaic cing fai mv cing-nzengc, mv hiuv hnangv naaic. Maaih gauh longx nor, ndo wuov nyei i hmuangv haih benx duqv juangc jienv ndo wuov nyei zunh kuv fienx bun mbuo laangz zaangc mienh. Mv baac se gorngv ndo wuov mv haih benx mv duqv i hmuangv juangc jienv mingh, mv dungx yietc dauh ganh mingh, lorz doic mbienc jienv mbuo mingh. Maaih hnyouv dengv jiu-baang nyei gong oc, ndo wuov nyei gorngv taux buoqc zaangc nyei maengc gu'nyuoz mbuo i hmuangv gu'nyuoz dingc hnyouv maaih yietc nyeic nyei, maaih gapv-jaaix nyei yiem jiu-baang nyei gong. Se gorngv nqox ba'laqc longc ziangh hoc camv jiex ndaangc bun jiu-baang liuz wuov bungx lorz hmuangv doic fu'jueiv, naaiv yaac benx yietc nyungc gapv-jaaix oix zuqc gorngv, oix zuqc dingc horpc. Ba'laqc mv bun yietc deix nor zoux bun fu'jueiv buatc ndo wuov die maa naaic maiv jorm hnyouv jiu-baang nyei gong, jiu-baang maaih ziex nyungc wuic, ganh dauh mingh dengv, ganh dauh mingh tengx, horpc zuqc gomv leiz-baaix dorngh, zorc leiz-baaix dorngh, ganh dauh mingh zoux. Die kungx yiem biauv copv jienv buoz hnangv, maiv zoux yietc nyungc, maiv tengx yietc nyungc. Hnangv nor yaac mv maaih ndo wuov nyungc zeiv bun mbuo nyei fu'jueiv buatc. Hnangv nor oix zuqc maaih horpc caux doix-dangc nyei gapv-jaaix, maaih juangc jienv longc Ging-Sou nyei yietc nyeic njaaux fu'jueiv norm dorngx jienv, jienv bun i hmuangv. I hmuangv horpc zuqc dorh Ging-Sou benx yietc nyeic, benx gorn-ndoqv daaih juangc jienv njaaux fu'jueiv. Ih jaax hnoi maaih jauv-louc la'nyauv camv haic bun taux njaaux fu'jueiv nyei jauv mv doix. Maaih dauh jienv, maaih dauh mv jienv Ging-Sou nyei waac. Maaih dauh ndo wuov nyei jienv yiem mborqv njaaux, maaih dauh mv jienv yiem mborqv njaaux. Hnangv nor nor zoux bun la'nyauv ziangx aqv. Mbuo dorh fu'jueiv njaaux fu'jueiv nyei jauv la'nyauv ziangx aqv. Gaanv jienv gorngv bieqc ndo wuov da'luoqc diuh yiem cai-doix dingc gapv-jaaix nyei jauv se zaah ganh. Dongh jangx yie jiez gorn gorngv deix dien mbuox mbuo wuov taux zaah ganh. Mbuo ndaangc mbuo oix dingc gapv-jaaix bun mbuo nyei cai-doix naaic, mbuo zuqc fingx taux mbuo ganh ndaangc. Fingx taux yie mv dauh lov naaiv, yie ndo wuov nyei maaih mau nyei dorngx yiem haaix? Haaix nyungc yie zoux duqv longx? Haaix nyungc haaix norm dorngx yie horpc zuqc zorc, horpc zuqc tiuv, horpc zuqc fingx? Maaih ziex dauh m'jangc dorn nqorngv-korqv ngaengc, jaang ngaengc haic, maiv kangv tiuv, maiv kangv ndo wuov zoux ei deix auv-jueiv fai hmuangv doic, kungx oix zoux ei ganh nyei hnyouv weic zuqc funx gorngv ganh benx m'jangc dorn, ganh benx biauv-ziouv, ganh benx biauv-ziouv ong. Liuz nor za'naaic longc norm mengh ba'laqc hlo haic, longc norm lingc ba'laqc hlo haic. Aeqv, zoux daaih se gorngv horpc nyei nor yaac longx nyei lorqc. Mv baac gauh camv naaic, ei mbuo ganh nyei hnyouv oix nor, nzengc-nzengc zoux maiv zuqc. za'gengh zoux daaih tengx maiv duqv mbuo nyei hmuangv doic. M'nziex haih tengx duqv mbuo ganh yiem nyungc baav, mv baac haih kuei zoux bun mbuo hmuangv doic kouv. Hnangv naaic, zaah ganh nyei jauv se benx yietc nyungc longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh, mv gunv meih benx haaix nyungc mienh, meih ndongc haaix hiuv, ndongc haaix maiv hiuv, ndongc haaix guai, ndongc haaix maiv duqv hoqc hiuv hlang, dauh dauh mienh qiemx zuqc zaah ganh. Maaih dauh ndau wuov nyei guai haic nyei fin-saeng, maaih mengh dauh mengh hoc longx haic nyei fin-saeng, heuc Socrates, dongh wuov mbuo haaix dauh bieqc domh horqc yiem Meiv Guoqv deic-bung, bieqc domh horqc mingh hoqc hiuv taux wuonh zaang cong-mengh banh zeic guai qauv nyei jauv naaiv, ninh mbuo haiz jiex norm mbuox, ninh mbuo yaac duqv doqc jiex dauh domh fin-saeng fiev nyei sou ziex buonv sou. Socrates ninh gorngv nyei waac ninh hnangv nor gorngv, gorngv Meiv Guoqv nyei waac weic zuqc ndau wuov nyei zanc naaiv maaih deix maaih Meiv Guoqv nyei mienh caux jienv mbuo yiem naaiv, liuz aav dangh yie daaih porv mengh benx mienh waac. Ninh gorngv, Unexamined life is not worth living. Naaiv maaih eix leiz taux ndau wuov nyei maiv zaah ganh nyei maengc, maiv zaah, eix leiz se maiv zaah nyei maengc fai maiv duqv zaah nyei maengc maiv horpc zuqc ziangh. Mun gau oc, gorngv duqv mun gau, gorngv duqv ndo gau, mun gau. Hnangv jaax ninh gorngv doqc mienh nor, mv baac zien-zien naaic mv zeiz. Ninh gorngv joux waac daaih fingv mbuo. Maiv duqv zaah ganh nyei maengc, dongh haaix dauh nyei maengc maiv duqv zaah liuz, maiv duqv ndau wuov fingv liuz nor, maiv horpc zuqc ziangh. Naaiv ninh haih longc mingh ziex bung. Maaih eix leiz taux gorngv mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc fingv mbuo ganh. Mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc maaih qangx ndau wuov nyei zaah deix ganh. Haaix nyungc mbuo haih zoux duqv, haaix nyungc wuov mbuo maaih banh zeic, haaix nyungc wuov mbuo mv maaih banh zeic, haaix nyungc wuov mbuo hiuv, haaix nyungc mbuo mv hiuv, haaix nyungc mbuo ndau wuov nyei maaih nyei zingh nyeic yiem haaix, mbuo nyei zingh nyeic maiv yiem haaix naaic, mouz laanh mienh oix zuqc fingv ninh ganh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv fingv mbuo ganh nyei hnyouv nor, mbuo zoux dorngc ndongc haaix camv mbuo yaac maiv nyiemc. Mbuo zoux daaih maiv horpc ndongc haaix mbuo yaac ndau wuov nyei maiv zorc, yaac maiv nyunc bun mienh zorc mbuo. Maaih mienh naaic hnangv nor, zoux daaih ndongc haaix maiv zuqc maiv horpc, horpc zuqc tiuv horpc zuqc zorc, mv baac ninh ganh zungv fingv. Liuz aeqv, ganh dauh fingv ninh, ganh dauh benx gingx aengv bun ninh buatc. Gauh camv i hmuangv se horpc zuqc hnangv nor, meih benx gingx aengv yie nyei maengc, yie benx gingx aengv meih nyei maengc bun doic. Meih mbuox yie, yie mbuox meih. Meih ndau wuov nyei zorc yie, yie zorc meih. Meih ceix yie, yie ceix meih. Dongh haaix norm dorngx wuov yie mangc mv buatc, meih buatc, meih mbuox yie. Haaix norm dorngx meih mangc mv buatc, yie buatc, yie hiuv, yie mbuox meih. Hnangv nor cingx daaih benx i hmuangv se horpc zuqc benx yietc zungv zouc oc. Hnangv wuov mienh muoz-doic buatc yie, yie fiev nyei sou, yie gorngv nyei waac gorngv taux dorng jaa nyei jauv mv zeiz haaix nyungc. Dorng jaa nyei jauv naaic se horpc zuqc benx haaix nyungc, yietc norm nyungc zeiv yie longc se i hmuangv horpc zuqc benx yietc zungv zouc. Se gorngv zouc ninh mv fih ndaau, mbuo njapv ga'naaiv ninh aqc, mv haih ndau wuov njapv mv duqv nyanc. Zouc mv fih lomh, maaih diuh hlo, maaih diuh faix, njapv ga'naaiv yaac aqc. Maaih diuh mbiaangc, maaih diuh sopv, njapv ga'naaiv yaac aqc. Hnangv naaic, ndau wuov nyei cingx daaih, yie cingx daaih dorh ndau wuov mv dauh domh fin-saeng, ndau wuov benx Janx-Gikc, ninh benx Janx-Gikc guai haic nyei fin-saeng. Ninh duqv gorngv nyei waac yiem naaiv 469, se ndau wuov mingh lorz naaiv 399 nyei ndau wuov hnyangx-daauh naaic lauh haic loh, gorngv daaih lauh haic aqv. Mv baac ih jaax hnoi corc zeiz yiem ninh nyei waac corc zeiz yiem jienv nyei, mienh dorh daaih longc buangv lungh ndiev nzengc. Zaah ganh, ndau wuov yie mbuox mbuo gorngv, mbuo qiemx zuqc zaah ganh nyei maengc yiem ziex norm dorngx caux ziex yiemc gong. Zeiz nyei, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hnangv naaic. Mbuo horpc zuqc zaah ganh nyei hnyouv oix, ganh nyei hnyouv qaqv, hnamv nyei jauv, corngh nyei sic caux zoux cuotv daaih nyei jauv-louc. Mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc fingv mbuo ganh. Mbuo maaih yietc nyungc longx haic nyei jaa-sic. Mbuo maaih yietc nyungc longx haic nyei ndau wuov nziqv fai nziangx, haih nziang mbuo, haih ndorqc mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic. Naaiv nyungc jaa-sic haih zaah duqv mbuo longx haic se benx Ging-Sou. Ging-Sou benx mbuo Giduc mienh nyei nziqv ndorqc mbuo, benx mbuo nyei nziangx, seix mangc gaax mbuo nyei hniev-soux hnangv haaix nor. Gorngv taux hniev-soux se mv zeiz gorngv ndo wuov junc jaic fai ndongc haaix hniev ndongc haaix heng. Mv baac hniev-soux yiem Ging-Sou mangc gaax mv dauh mienh nyei maengc, ninh ziangh ninh nyei maengc, ninh zoux nyei sic naaiv maaih hniev-soux ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih eix leiz. Hnangv naaic Ging-Sou benx mbuo haih longc daaih ndorqc mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo corngh nyei jauv, mbuo nyei hnyouv oix, mbuo nyei hnyouv qaqv, horpc nyei fai maiv horpc, zuqc nyei fai mv zuqc. Aeqv, mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv-louc naaic maaih lamh longc nyei fai? Zoux cuotv daaih aeqv, kungx tengx mbuo ganh hnangv fai? Zoux cuotv daaih tengx hmuangv doic fai? Zoux cuotv daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv ceng duqv taaih nyei fai duqv njang-laangc nyei fai? Hnangv naaic mbuo haih dorh Ging-Sou benx mbuo longx haic nyei jaa-sic daaih ndorqc mbuo, daaih nziang mbuo zoux nyei gong, mbuo nyei hniev-soux. Hipv^lu 4 zaang 12 mingh taux 13 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc bingx, binv mengh mbuox ninh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh maiv zeiz kungx mangc mienh zoux cuotv daaih nyei jauv hnangv. Mbuo baamh mienh nor kungx haih buatc mienh zoux cuotv daaih, gorngv cuotv daaih nyei. Se gorngv mienh maiv gorngv cuotv, mbuo yaac mv haiz, mbuo yaac mv hiuv. Mienh mv zoux cuotv daaih, mbuo yaac mv duqv buatc, mbuo yaac mv mengh baeqc, yaac mv bieqc hnyouv. Mv baac Singx Lingh zaah ndo jiex nyei dorngx, yiem hnyouv hnamv nyei dorngx, dongh mbuo kungx hnamv cuotv hnamv maiv gaengh zoux nyei, Tin-Hungh hiuv nzengc, Singx Lingh hiuv mengh baeqc nzengc. Liuz aeqv, mienh zoux cuotv daaih nyei, horpc Ging-Sou maiv horpc Ging-Sou, doix Ging-Sou maiv doix Ging-Sou, ndo wuov haaix dauh duqv longx, haaix dauh duqv kouv, haaix dauh duqv zipv ceng, haaix dauh duqv zipv taaih, haaix dauh duqv zipv zatv njiec, mv deix naaiv Singx Lingh hiuv, Singx Lingh buatc nzengc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou benx mbuo Giduc mienh nyei gorn-ndoqv, tengx bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei hnyouv eix, mbuo nyei hnyouv oix. Zeiz nyei lorqc, maaih ziex nyungc mbuo nyei auv zoux cuotv daaih nyei jauv maiv horpc mbuo, mbuo nyei nqox nyei eix leiz fiem-fingx maiv horpc mbuo. Mv baac mbuo caux Tin-Hungh yaac daaih maiv horpc ni. Mbuo kungx hnoi-hnoi dorngc jienv Tin-Hungh yiem mbuo mv baac la'nyauv haic nyei bun Tin-Hungh. Aeqv, Tin-Hungh yaac oix zuqc longc noic bun mbuo yiem i hmuangv gu'nyuoz. Meih oix zuqc bun deix noic yie, yie zuqc bun deix noic meih. Meih oix zuqc maaih deix en bun yie, yie zuqc maaih deix en bun meih. Meih oix zuqc guangc bun yie, yie zuqc guangc bun meih, hnangv Ziouv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor. Ba'laqc la'nyauv haic wuov deix, mbuo zuqc hoqc tiuv deix mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Ba'laqc cou haic, ndo wuov mv maaih yietc nyeic wuov deix, oix zuqc dingc yietc nyeic, dingc gapv-jaaix daaih tengx meih ganh, zaah mangc meih nyei hnyouv, zaah mangc meih nyei maengc. Se gorngv meih ganh maiv fingv, meih oix zuqc bun meih nyei cai-doix aengv cuotv dongh meih zoux mv taux nyei dorngx. Meih nyei cai-doix gorngv cuotv dongh wuov meih zoux mv taux nyei dorngx fai meih zoux daaih maiv zuqc fai meih zoux daaih mv horpc nyei wuov, oix zuqc muangx. Oix zuqc muangx, muangx se gorngv zien nyei, zeiz nyei nor, oix zuqc tiuv, oix zuqc zorc. Mv baac se gorngv ndo wuov nyei, ninh benx la'ngopv nyei jauv, benx guaix nyei jauv, maiv zien maiv zuqc nor, meih yaac oix zuqc aengx aengv nzuonx bun ninh duqv hiuv gorngv naaiv ei meih buatc hnangv nor, ei meih bieqc hnyouv hnangv nor, mv baac zien-zien yie mv zeiz hnangv nor funx, zien-zien yie mv zeiz hnangv nor mbaih, zien-zien yie mv zeiz hnangv nor mborqv jaax-zinh. Ni, hnangv naaic meih haih zorc yie, yie haih zorc meih, meih haih ndo wuov nyei fingv deix yie, yie haih fingv deix meih. Hnangv naaic ndo wuov laai aac, dingh jienv naaiv ndaangc oc, ndo wuov, ziangh hoc jiex lauh nor, dingh jienv naaiv liuz, bun meih caux gorx-kaeqv mangc gaax haaix norm dorngx ndau wuov aengx hietv deix nzauv an deix fun-ziu. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux i norm hoc-dauh yiem oc, ih muonz nyei oc, hnyouv eix caux zaah ganh. Liuz a'jang fin-saeng gorngv taux mbuo nyei hnyouv eix. Se gorngv maaih yietc nyungc dongh bun jaax-zinh bun mbuo nor, mbuo gengh haiz hietv hnyouv oc, hietv hnyouv njiec qaqv njiec za'eix. Liuz aqv, bun ziangh hoc weic oix duqv naaiv deix ga'naaiv. Liuz ga'kaeqv maaih joux waac ninh heuc, Janx-Taiv waac gorngv, ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา. Haiz jiex nyei haah. Joux waac gorngv, se gorngv mbuo mv buatc janx-daic nyei zoh nor, mbuo wuom-mueic mv liouc mv nyiemv. Mv baac gorngv taux buatc janx-daic nyei zoh liuz, eix leiz se daic njiec ndau cingx daaih buatc jaax-zinh, cingx daaih qam jienv, cingx daaih nyiemv fai? Zaih nyei aqv. Hnangv naaic nor mv zeiz zuov taux buatc naaic. Hnangv naaic nor mbuo zuqc da'nqaang nzuonx daaih mangc taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Auv yaac, nqox yaac zuqc bun jaax-zinh auv, auv yaac zuqc bun jaax-zinh nqox. Gorngv maaih jaax-zinh haic yiem mbuo nyei hmuangv doic. Fu'jueiv yaac fih hnangv nyei orqc, maaih jaax-zinh haic yiem mbuo nyei hmuangv doic orqc. Weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv nor mv haih yietc liuz caux mbuo yiem. Gorngv auv nqox naaiv se zuqc yiem jienv juangc jienv yiem yietc liuz orqc. Hnangv naaic nor mbuo buatc naaiv jaax-zinh yiem naaiv deix nyei fai orqc? Buatc jaax-zinh yiem auv nyei fai, yiem mbuo fu'jueiv fai? Nor mbuo zuqc bun qangx bun ziangh hoc njiec qaqv njiec ziangh hoc bun mbuo nyei hmuangv doic. Gauh maaih jaax-zinh jiex se haaix dauh? Se mbuo nyei hmuangv doic ga'kaeqv. Gauh maaih jaax-zinh jiex se mbuo hmuangv doic. Gauh hnamv jiex mbuo naaic haaix dauh? Daaih mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox orqc. Meih maaih nyanc nyei ziangh hoc nor nziex doic hnamv meih camv nyei orqc. Mv baac gorngv meih maiv nyanc nyei ziangh hoc nor nziex mv nangc maaih doic fai orqc. Mv baac mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic, mv gunv mbuo maaih nyanc mv maaih nyanc ninh yaac caux mbuo yiem orqc. Mbuo butv baengc mv butv baengc ninh yaac hietv hnyouv mbuo. Meih oix ginv haaix dauh orqc? Mbuo oix bun haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo maengx? Ga'kaeqv. Tov tiuv benx i norm mbaatv. Ga'kaeqv aengx la'kuqv koi maiv? La'kuqv koi maiv oc, tov zuiz oc. Cingx se gorngv bun mbu'ndongx nyei, mbuo zunv mienh mv duqv haiz, ninh gorngv bun mbu'ndongx nyei, mbuo gorngv waac yaac. Bun i norm mbu'ndongx nyei yie oc. Laengz zingh oc. Mbuo gorngv waac zuqc gauh lorqc laah, ndongc wuov mbuo hmuangv doic naaic, mbuo ga'ih hnoi naaic za'gengh ndortv naanc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic ndongc haaix ninh daaih yiem jienv mbuo sin hlen tengx mbuo hnangv. Mbuo haaix nziaauc doic nyanc hopv kuv gorx, gorngv waac gaam gorx, longx gorx deix naaic, norm ziangh hoc naaic se ninh mbuo daaih mangc mbuo nyei lorqc. Daaih mangc dangh se ninh dangh ninh mbuo aengx nzuonx mi'aqv. Caux mbuo yietc mangc taux mbuo baengc longx wuov dauh nor daaih mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Laah, cingx jaa fin-saeng gorngv yie buatc korv-lienh haic ndongc wuov, se gorngv maaih deix m'jangc dorn hnangv ndongc wuov, m'sieqv dorn ga'nziex mv mbuox ninh mbuo hnyouv eix nyei aqv. M'deix naaiv gengh haiz, yie haiz, se gorngv maaih nyungc m'jangc dorn bun meih, ba'laqc gunv meih m'sieqv dorn haic fai, ba'laqc hnangv nor hatc haic m'sieqv dorn, m'sieqv dorn zungv ga'nyiec mv koi hnyouv gorngv ninh mbuo hnyouv oix bun meih nor, hnangv naaic ba'laqc kouv haic. Hnangv fin-saeng naaiv yiem duqv kouv haic. Cuotv haaix seix dorngx haaix jaa yiem duqv ndongc naaic kouv naaic haic. Mbuo mv longx ba'laqc hnangv nor hoic mbuo fu'jueiv fai mbuo nyei fu'jueiv maah, oix mbuo m'jangc dorn oix mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih hatc maaz, mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix dorh mbuo zuqc, dorh mbuo hmuangv doic fai maaih nyungc waac hatc jienv ninh mbuo fai ba'laqc kouv haic ninh mbuo m'deix nor, mv baac zoux mbuo hmuangv doic maiv njien-youh lorqc, maiv njien-youh. Yie haiz deix waac naaiv gengh haiz kouv. Hnangv gorngv yie naaiv, yiem nyei biauv naaiv, yie mbuo i hmuangv caux nyei dorn yie mbuo naaic, yie mbuo mv duqv yiem ndau wuov nyei fu'jueiv yiem mv jiex zingh maaic, mv baac yie mbuo muonz-muonz yie mbuo longc norm ndau wuov app nor daaih buangh doic yiem naaic, muonz-muonz buangh doic yiem naaic. Hnangv zinh ziangh yie daaih naaiv ninh mbuo mv buangh doic nor, ninh mbuo i dauh gorngv waac mbui maiv heuc, ninh mbuo gorngv waac faix deix oc, gorngv faix deix. Mbuo yie mbuo daaih hnangv nor buangh doic daux gaux la'haaix, tengx laanh tengx laanh. Ih jaax lungh ndiev naaiv mv gorngv meih yiem ndongc haaix go, yiem haaix norm dorngx, mv baac mbuo maaih ndau wuov phone, maaih app la'haaix, lorz duqv doic, zoux benx doic la'haaix, maaih hnyouv mbuox tong yie wuov, buangh hnyouv yie wuov. Nzunc baav naaic buangh daaih maiv hiuv gorngv lorqc, mv baac se gorngv nyanc hnaangx mi'aqv, meih nyanc hnyouv lai, nyanc hnyouv hnaangx, gorngv deix waac hnangv nyei. Gorngv deix waac hnangv mv baac haiz mv zaam aqv laah. Mv deix waac naaiv haiz gorngv mv zaam. Gorngv, maiv hiuv waac gorngv ndongc haaix, gorngv deix waac haaix jangx zaam nor, mv baac mbuo yiem hmuangv doic naaic mbuo za'gengh dongh mv deix jauv naaic mbuo gorngv mv haih zaam. Haaix zanc hiuv duqv gorngv, o, mbuo fu'jueiv fai mbuo m'sieqv dorn maaih nyanc maaih hopv nyanc duqv longx, mbuo yaac baengh orn, ninh mbuo yaac hiuv hnyouv mbuo, mbuo yaac hiuv hnyouv ninh mbuo nyei laaix. Gengh, longx haic. Gorqv kaeqv meih bouh i norm mbu'ndongx bun yie, yie bouh i norm mbu'ndongx bun meih nzuonx oc, gengh longx haic oc. Yie bouh i norm mbu'ndongx nzuonx bun oc fin-saeng laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh wuov fin-saeng njaaux daaih nyei wuov nyungc zeiv gengh longx haic, njaaux daaih nyei hoc-dauh fai bun mbuo duqv hnamv mangc taux oc. Jiu-baang doic haaix nor mbuo duqv hoqc liuz buatc haaix nor tengx deix mbuo fai mborqv deix oc, mborqv deix nzaang, mborqv deix waac daaih jiu tong deix, mangc gaax haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Se Tin-Hungh lorqc, da'yietv Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv taux mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz nyei aqv. Haaix nyungc gauh longc jienv jiex, haaix nor nor mbuo zuqc bun qangx bun ziangh hoc mbuo nyei hmuangv doic oc. Haaix nor mbuo zatv deix mba'nziu daaih jiu tong deix doic oc, mienh muoz oc. Gorqv kaeqv deix caamx nor hmuangx nziouv haic oc, juqv norm hmuangx siec norm hietc norm, siec norm รายการ jienv cuotv mbu'njormh oc. Yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo aengx maaih maanc da'nqaang daaih muangx nyei. Gorqv kaeqv maaih deix nor ninh mbuo zuov ziangh hnoi maanc da'nqaang daaih muangx, mv baac benx hnyouv oc, nqa'haav aengx da'nqaang duqv daaih muangx nyei oc. Laengz zingh mbuo liuz haaix nyungc duqv tengx deix mbuo fai oc, mbuo jiu tong deix daaih mbuox doic oc. Liuz gorqv kaeqv aengx fin-saeng gorngv taux mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz naaic, mbuo gengh oix zuqc aengx dengv doic oc. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo oix zuqc dengv doic. Naaiv deix jauv naaiv longc jienv haic oc. Maaih i ziex nyungc, mv gunv gorngv maaih daux gaux nyei jauv oc, maaih doqc Ging-Sou nyei jauv oc, hnangv nyungc zeiv yie zorqv nyungc zeiv oc, yiem hmuangv doic yie mbuo nyei oc, fu'jueiv faix ih zanc se fu'jueiv se faix nyei, se caux mbuo yiem jienv oc, norm-norm mv zeiz muonz-muonz mv baac aav lamh muonz-muonz oc, yie mbuo oix faaux mingh buoz-njormh fai nor faaux mingh gapv zunv liuz koi Ging-Sou doqc oc, doqc liuz Ging-Sou daux gaux liuz cingx daaih bun nqoi bun fu'jueiv, bun nqoi mingh buoz-njormh oc. Hnangv naaiv nor naaiv lorqc zanc-zanc zoux oc, mv zeiz muonz-muonz mv baac zanc-zanc zoux. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc nyei ziangh hoc bun doic oc, maaih daux gaux nyei jauv, maaih doqc Ging-Sou, maaih juangc jienv oc, taan sienx fim bun mbuo hmuangv doic fai naaic deix fu'jueiv, naaic auv naaic nqox, naaic mbuo fu'jueiv ih hnoi mingh horqc dorngh hnangv haaix nor, maaih deix haaix nyungc longx fai mv longx fai, qiemx zuqc domh mienh gorngv deix fai zoux deix haaix nyungc bun mbuo fai, oix nyanc haaix nyungc fai, oix zoux deix haaix nyungc hnangv. Lengc jeiv nyei gorngv taux, o, horqc dorngh guon mbuo oix mingh deix haaix ndau fai, lorz qangx dorh ninh mbuo mingh zoux deix dongh ninh mbuo oix nyei jauv oc. Naaiv yaac benx yietc nyungc oc, naaic fu'jueiv fai naaic mbuo nyei auv oc, naaic mbuo nyei nqox, mbuo oix mingh haaix ndau zoux deix haaix nyungc fai, naaiv yaac benx hnyouv qaqv bun mbuo oc. Gorqv-kaeqv. Buatc deix jauv naaic buatc haaix jauv gorngv hungh hec nyei, mv baac maiv hungh hec. Mv hiuv laaix zinh ndaangc nyei dorn, ndongc meih dorn hlo naaiv, yie mbuo gapv zunv daux gaux nor, se gorngv ninh yienx ndau ninh ganh nyei qongx, ninh yienx game nor, ninh daaih buatc ninh hnyouv m'zing nzang gorx, m'zing nzang haic oc, hnyouv nzang haic oc, ga'se, o, jienh gorx, ga'se mv nungx gorngv hnyouv mv nungx hoic. Mbuo ninh gorngv, o, dangh naaic meih guon dangh liuz nor, mbuo daaih daux gaux nor, dangh mbuo buoz njormh mangc Ging-Sou oc. Dangh ninh daic lorqc. Daaih taux nor zueiz jienv nor, janx waac gorngv haaix naaic, mbuo mienh waac heuc hnyouv, ka'lueic, ka'lueic. Yietv zueiz jienv nor daaih ka'lueic haauh haauh nyei daaih, deix ka'lueic baac ninh, yie naaic gaax nyei dorn, naaiv meih hiuv nyei, naaiv deix naaiv ndau wuov lingh wuonh caux ndau wuov Saadaan ndau wuov heuc เนื้อหนัง fai mienh waac heuc ga'naaiv, orv sin nyei jauv naaic, lingh wuonh caux orv sin jauv ninh mborqv jaax, mborqv jaax zoux meih lueic hnangv naaic nor. Ninh daaih hnangv nor daaih, mv baac daaih ninh daaih daic lorqc, daic mv baac ninh daaih taux naaiv daaih gu'guoqv naaiv ka'lueic hnangv. Mv taux doqc sou mv dorn naaic ninh ka'lueic ziepc lengh nzunc naaic. Yie gorngv, meih seix samx mangc gaax, meih zueiz jienv haaix nyienh gen meih ka'lueic nyei? Ninh gorngv mv ka'lueic lorqc. Daaih taux naaiv ka'lueic mv hiuv duqv lorqc, daaih taux naaiv ka'lueic haaix haaix nyei. Naaiv ih zanc se ninh mingh doqc Ging-Sou oc, ninh mingh doqc Ging-Sou dorng mingh nor, ih zanc ninh hiuv aqv. Ninh hiuv, ninh se corc nzamc taux deix jauv nyei, nzamc taux deix jauv ninh ka'lueic. Ninh nor duqv mbuox mienh muoz zeix la'fu'jueiv fai naaic, ninh mbuo nyienh jiem naaiv ziangh hoc nor buatc ninh m'zing nzang gau, hnyouv gengh se dingc gau, yietv doqc Ging-Sou nor, hnangv nor ka'lueic. Hnangv naaiv nor kouv haiz lueic aqv, ninh mbuo hnyouv mv yiem naaiv. Mv baac dorh jienv ninh mbuo oc, dorh jienv ninh mbuo, yietv ninh mbuo hlo deix nor ninh mbuo jangx taux mv deix jauv oc. Ninh mbuo ganh haih zoux, ganh dorh ninh mbuo ganh. Zeiz haic, gorqv-kaeqv jien naaic hnangv, laengz zingh jeiv mbuo gapv zunv nor oc. Bun nqoi doqc Ging-Sou nor oc, yietc dauh yie doqc yiemc, meih doqc yiemc, Gauv doqc yiemc, Tengx doqc yiemc, doqc dorng Ging-Sou nor, norm ziangh hoc mv gaengh nangc wuov ka'lueic fai njormh da'hnyatv fai deix njipv m'zing. Mv baac yie doqc ziangx nor, yie porv mengh Ging-Sou nor, nyei dorn nor njipv jienv m'zing, zoux njormh, njipv jienv m'zing. Naaiv se fu'jueiv, mv baac mbuo mv dungx oc, gunv zoux oc, gunv zoux jienv mingh. Naaiv benx longx haic nyei qangx dongh mbuo duqv maaih qangx caux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo mv haih yietc liuz maaih naaiv nyungc qangx oc. Dangh ninh mbuo yietv hlo ninh mbuo bieqc domh horqc dorngh fai ninh mbuo leih nqoi mbuo oc, hnangv naaic mv nzunc ninh mbuo jangx taux dongh mbuo caux ninh mbuo, ninh mbuo buatc jaax-zinh se dongh ninh mbuo leih mbuo nyei ziangh hoc gorngv jangx taux naaiv deix ziangh hoc gorngv gengh maaih jaax-zinh, mbuo hmuangv doic oc, maaih jaax-zinh haic oc. Laaih ndau wuov se gorngv mbuo duqv mbenc ninh mbuo nyei sienx fim, mbenc ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor, ninh mbuo wuonv nor, ninh mbuo cuotv wuov ndaangc mingh mbuo yiem jienv biauv mbuo yaac haiz gauh bungx hnyouv deix, bungx hnyouv deix weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih Tin-Hungh, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei ndau wuov Ging-Sou waac yiem jienv ninh mbuo hnyouv, maaih lingh wuonh dorh jienv ninh mbuo mingh wuov ndaangc nor, ninh mbuo ganh haih dorh duqv ninh mbuo ganh nyei maengc mingh, ninh mbuo mingh duqv tong, ninh mbuo mv zoux ba'li ba'laaix jauv, mbuo gauh bungx hnyouv lorqc. Dauh baav naaic, dauh baav dauh mienh naaic, fu'jueiv cuotv biauv mingh naaic, ninh mbuo yiem biauv naaic bueix mv njangv kouv haic. Jangx taux ninh fu'jueiv, ninh fu'jueiv buov buangh zuqc haaix nyungc ni, dorh nyungc naaiv kouv fai buangh zuqc sic nzuonx daaih mbuo yaac kouv aqv. Se gorngv mbuo faix-faix norm ziangh hoc mbuo mv mbenc ziangx nor, ninh mbuo hnyouv mv hingh mv henv nor, ninh mingh wuov ndaangc ninh mbuo buangh ziex nyungc jauv nor, ninh mbuo gengh kouv haic. Laengz zingh oc, ziex dauh duqv jiu tong daaih gorngv oc, jiu bun duqv gorngv oc, hmuangv doic nyei jauv gengh longc jienv haic oc, njaaux taux mbuo gengh haiz longx haic, hneiv haic, dorh yienh hnangv ringc gorngv mbuo yietc zungv oc, mbuo maaih jaax-zinh haic oc, hnangv naaic nor se mbuo zuqc goux longx mbuo hmuangv doic oc, mbuo hmuangv doic se maaih jaax-zinh haic, mv dungx bungx lorz, mv dungx bungx ndortv oc. Liuz hnangv naaic nor, nqa'haav laai mbuo aengx mangc jiex mingh deix dien, jangx mbuo gorngv taux wuov zaah ganh liuz, maaih ziangh hoc mbuo zuqc gorqv-kaeqv nzuonx daaih zueiz njiec mangc gaax zaah ganh mbuo bungx ndortv haaix nyungc nyei fai oc, bungx ndortv mbuo nyei zoux haaix nyungc bungx ndortv, haaix nyungc bungx ndortv mbuo hmuangv doic, bungx ndortv mbuo nyei ziangh hoc bun fu'jueiv fai bun mbuo hmuangv doic fai oc, oix zuqc maaih qangx haaix nor, oix zuqc aengx da'nqaang mangc gingx liuz mangc ganh nyei hmien deix nyei aqv. Weic zuqc mbuo ziex nzunc nor mbuo hnangv jiex gorngv nor, mbuo maaih ga'naaiv meuc meuc yiem jienv mbuo hmien mv baac mbuo mangc mv buatc nyei aqv. Hnangv naaic nor, mv baac mbuo buatc deix dienv la'fapv yiem mbuo nyei ganh dauh nyei hmien fai oc, nor mbuo ziouc o buatc aqv. Mv baac mv dungx la'kuqv oc, zueiz njiec oc, zaah nzunc baav mbuo zuqc zaah ganh, zaah ganh mbuo nyei nza'hmien, mbuo bungx lorz fai mbuo bungx ndortv haaix nyungc liuz mbuo oix zuqc gaanv deix mv gaengh zaih oc, mbuo ziouc se maaih qangx maaih ziangh hoc nyei dongh mbuo oix mingh jaiv goiv yienc liuz, ziouc se aengx maaih qangx hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, mv zeiz zuov taux maaih zoh an jienv ndau aqv, cingx daaih o goiv hnyouv qam jienv yie gengh gaav deix nangh daaih maah, nangh daaih nor yie gengh bun ziangh hoc meih aqv, nangh daaih nor yie gengh mv mingh haaix ndau aqv, zaih hnyangx oc. Zaah ganh naaiv gengh se haiz qiemx zuqc haic lorqc. Hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh nyei waac zaah mbuo. Tin-Hungh nyei waac zaah mbuo. Doqc Ging-Sou, se gorngv mbuo maanc jienh doqc Ging-Sou nor, mbuo ganh zaah ganh mangc deix. Doqc Ging-Sou mv zungx doqc bun mienh, hnangv doqc Ging-Sou bun ganh mv zungx doqc bun mienh. Meih hiuv duqv joux waac saah, doqc Ging-Sou bun mienh caux doqc Ging-Sou bun mbuo. Se gorngv doqc Ging-Sou bun mbuo ganh, mbuo ganh zaah mbuo ganh, zorqv Ging-Sou daaih zaah mbuo, zorqv Ging-Sou daaih njaaux mbuo, mbuo ganh. Daaih baav ninh mbuo doqc Ging-Sou bun mienh, hnangv yiemc Ging-Sou naaiv ndongc naaiv horpc zuqc wuov dauh ni, Ging-Sou mienh daaih ndongc mv doqc fov. Yie doqc yiemc Ging-Sou, gorngv yiemc Ging-Sou ndongc naaiv hoqc, ndongc naaiv laai, ndongc naaiv doix zuqc laai ni, horpc zuqc njaaux laai, laai horpc zuqc mangc yiemc Ging-Sou maah, ndongc haaix doqc bun mienh, mv doqc bun ganh. Zien-zien naaiv zaah ganh naaiv longc Ging-Sou zaah ganh mbuo ganh naaiv longx jiex. Mbuo zaah horpc zuqc zaah mbuo ganh. Mv zaah naaiv mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jangx ndau wuov Yesu Giduc nyei waac naaiv za'gengh gorngv haaix mun gorx yaac gorx. Se gorngv hnangv zaah, zaah ganh nyei mienh naaiv horpc zuqc maaih maengc ziangh. Za'gengh horpc zuqc dingc la'laqc. Liuz yietc nyungc gorqv setv mueiz mbuo maaih jiem yiem jienv mbuo buoz nyei, mv baac zieqv mv duqv ninh nyei jaax-zinh oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc mienh muoz. Ih muonz nyei Ging-Sou gengh longx haic, dongh fin-saeng duqv daaih orqc, njaaux mbuo yaac dorh jienv mbuo hnamv taux orqc, hmuangv doic maaih jaax-zinh haic bun mbuo mienh muoz. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc bun qangx mv gunv ndongc haaix kouv, ndongc haaix ndortv naanc, hnangv jang fin-saeng jiez gorn gorngv nor, mingh lorz maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv orqc, zorng ndongc haaix hlang, mbong mbaengx orqc, mbuo nyorng nzuonx mingh mv gamh nziex orqc. Hnangv naaiv nor weic mbuo goux mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv nyei nor, mbuo mv gunv orqc maaih qangx kouv nyei, maaih qangx mv bieqc hnyouv doic, mv baac oix zuqc bun qangx bun ziangh hoc orqc, liuz njiec hnyouv, njiec qaqv, njiec za'eix, njiec cong-mengh orqc, weic taux mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic se maaih jaax-zinh haic nor nor. Fin-saeng orqc, mangc gaax lengc jeiv nyei ih muonz aengx maaih deix hnyungv jaax tipv weic nqa'haav laai orqc. Aengx caux mbuo mangc yiemc Ging-Sou liuz nor mbuo ziangx aeqv, jiex dauh mbuo mangc nqa'haav laai nyei Ging-Sou, jangx mbuo juangc jienv gorngv lorqc, ndau wuov laengz zingh gorx-kaeqv caux jienv laai aengx taan deix meih mbuo buatc nyei jauv liuz duqv zipv deix mienh muoz doic nyei waac. Setv mueiz nor, janx daaih fih hnangv nyei benx Ging-Sou nyei waac dorh mbuo mangc Yaagorpc da'yietv zaang 22 mingh taux 25. Mbuo gengh qiemx zuqc haic Ging-Sou nyei waac orn hnyouv mbuo, qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac fingv mbuo. Ndau wuov Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc zaah ganh, bieqc hnyouv ganh. Ndau wuov se haaix dauh dongh mbuo horpc zuqc zorc nyei dorngx, mbuo horpc zuqc zorc mbuo ganh puix Ging-Sou, mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Maaih mienh gengh hnyouv ngaengc haic, mv gunv mbuo haiz zunh doz ndongc haaix camv, doqc Ging-Sou ndongc haaix camv, mv baac corc maaih hnyouv ngaengc bun mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo nyei zoux hnyouv ngaengc bun mbuo nyei hmuangv doic, daaih dorngx mbuo hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh fih hnangv nyei. Hnangv nor bun mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc nyei mienh, yaac mv dungx zoux jaang ngaengc nyei mienh. Ging-Sou yiem Yaagorpc da'yietv zaang 22 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh, haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. 24 yiemc, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. 25, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov dauh mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Mbuo mouz laanh mienh oix maaih orn-lorqc hnyouv. Mbuo mouz laanh mienh oix maaih a'hneiv nyei hnyouv. A'hneiv orn-lorqc nyei jauv ninh maiv hungh hec daaih. Mbuo oix zuqc juangc jienv ceix, oix zuqc juangc jienv zoux, juangc jienv mbenc. Dorng jaa nyei jauv oix zuqc qiemx zuqc i hmuangv. Gengh gorngv taux i hmuangv horpc hnyouv, i hmuangv juangc jienv dengv doic naaiv gengh maaih hnyouv qaqv maaih jaax-zinh camv haic. Yie gengh buatc camv gau, ziex doix mienh mv gunv ninh mbuo zornc duqv ndongc haaix camv, maaih ndongc haaix jaa-dingh, ndongc haaix hoz fu'jueiv, ndongc haaix camv, mv baac i hmuangv maiv horpc doic liuz gengh zoux bun ninh mbuo kouv haic. Zinh nyaanh yaac longc mv jorm, lai-hnaangx ndongc haaix kuv nyanc yaac maiv maaih mueiz, coux ndongc haaix kuh bueix yaac bueix maiv njormh, biauv ndongc haaix ndo wuov hlo yaac baeqc baeqc hlo hnangv ndorngx-ndorngv nyei. Maaih biauv hlo, maaih ga'naaiv jaa-dingh jaa-dorngx, mv baac hnyouv maiv kuh yiem, hnyouv maiv yiem wuov liuz aeqv, zoux bun norm biauv za'naaic kungx-kungx huaang-huaang nyei hnangv. Hnangv nor tov Ging-Sou nyei waac benx orn hnyouv mbuo, tov Ging-Sou nyei waac benx gingx aengv mbuo, ziux mbuo, dongh mbuo horpc zuqc zorc, horpc zuqc fingv, horpc zuqc zieqv ganh daaih liuz aeqv, zoux puix. Da'faanh haaix dauh mienh zoux puix Ging-Sou, i hmuangv juangc jienv zoux puix Ging-Sou, mbuo hungh hec nyei zoux puix doic. Se gorngv mbuo ngaengc Ging-Sou nor, gauh aqc duqv zoux puix doic aqv. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei, meih yaac mv oix zoux puix yie, yie yaac mv oix zoux puix meih nor, yaac mv daan hoic mbuo hnangv, yaac dorngc jienv Ging-Sou yiem. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo laanh dengv laanh, laanh nyangc laanh, laanh hnamv laanh, laanh zoux eix laanh, juangc jienv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Tov bun mv deix i ziex yiemc Ging-Sou orn hnyouv mbuo, liuz yaac dorh mbuo jangx taux ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv. Se tov setv mbuo naaiv oc. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo yiem gorn oc, njaaux jienv gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz, laengz jienv nyei yiem ih muonz mbuo caax mingh i nyungc hnyouv eix oc, hnangv naaic nor, hnyouv eix caux zaah ganh, hnangv naaic nor mbuo gengh mienh muoz, cai-doix nyei gapv-jaaix, cai-doix nyei ziepc diuh gapv-jaaix dongh mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh oc, mangc taux mbuo ganh yietc kang jiex kang mangc zaah mbuo ganh oc. Se gorngv mbuo haih zueiz njiec, mbuo haih dorh dongh fin-saeng njaaux naaiv deix dorh daaih hnamv corngh mangc oc, mbuo haih maaih wuonv nyei hmuangv doic oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor setv mueiz oc, fih hnangv nyei tov fin-saeng oc daux gaux, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo oc, bun mbuo haih maaih qaqv, haih hnangv nor haih maaih cong-mengh, maaih qaqv, maaih za'eix dorh mbuo nyei hmuangv doic oc, yiem mv gunv yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei jauv fai fih hnangv nyei yaac yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc sienx fim mv bung, yiem Tin-Hungh bung yaac longc jienv haic bun mbuo yaac mv bungx ndortv oc. Hnangv naaic nor. Ziouv aac, yie mbuo duqv bangc Tin-Hungh nyei en nzie yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Yie mbuo ih muonz yaac duqv bangc Ziouv nyei qaqv. Laengz zingh haic Ziouv maiv nqemh yie mbuo zuiz-mienh, maiv nqemh gorx-kaeqv, maiv nqemh laai caux yie benx maiv dunh yunh nyei mienh. Yie mbuo maaih qangx yie mbuo zoux daaih maiv horpc zuqc zuiz Ziouv camv haic. Mv baac laengz zingh haic meih nyei en guangc bun yie mbuo, aengx bun yie mbuo maaih qangx gapv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem mienh camv nyei nza'hmien, benx Ziouv nyei bou, juangc jienv taan dongh yie mbuo hoqc hiuv nyei nyungc baav bun muangx nyei mienh. Gauh camv se yie mbuo bangc meih benx yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo yiem norm-norm qangx nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh nyei waac benx ndie zorc mouz laanh mienh nyei hnyouv oc. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv muangx naaiv, yie hiuv duqv gorngv maaih mienh camv haic maiv hungh hec. Maaih ziex dauh cai-doix muangx jienv mingh haiz hniev hnyouv gau weic zuqc maaih la'nyauv nyei jauv yiem hmuangv doic gunv haiz camv, buatc ninh mbuo nyei la'nyauv nyei sic gunv nqaengc cuotv daaih, gunv mbiaangx yangh cuotv daaih. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zorc, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Buatc ninh mbuo nyei cai-doix mv zeiz hungh hec nyei gorngv, mv zeiz hungh hec nyei taan hnyouv mbuox. Mv gorngv corc gauh longx, gorngv cuotv daaih yaac aengx gauh maaih dorngx fin-saeng, gauh maaih dorngx maiv horpc hnyouv, gauh maaih ga'qiex hlo faaux. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei Singx Lingh benx douz buov hnyouv ngaengc nyei mienh, zoux mv gunv hlieqv ndongc haaix hoz, hlieqv ndongc haaix ngaengc, da'faanh zuqc douz sinx zungv dauh dauh haih mau, haih bun Tin-Hungh daav. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Ziouv nyei Singx Lingh benx douz buov yie mbuo, siqv daaih bun Tin-Hungh daav yie mbuo, mv gunv mun nyei ziangh hoc, daav nyei ziangh hoc mun, mv baac bun yie mbuo maaih noic diev jienv bun Tin-Hungh haih mbenc yie mbuo benx maaih lamh longc nyei jaa-sic, yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac yiem yie mbuo hmuangv doic. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic meih oc. Dongh haaix norm jaa-dingh, dongh haaix doix mienh maiv wangc siangx, ndorm-ndorm muonz-muonz maaih la'nyauv nyei sic camv jienv faaux fai hoic jienv ninh mbuo wuov deix, tov Ziouv ganh bun ninh mbuo fingv ninh mbuo ganh daaih, zaah ninh mbuo ganh, bun ninh mbuo dauh dauh haih maaih hnyouv zoux horpc zoux puix Ging-Sou, maiv zeiz zoux ei yie mbuo gorqv-mienh nyei hnyouv oix fai gorqv-mienh nyei hnyouv eix fai yie mbuo nyei banh zeic fai yie mbuo nyei cong-mengh. Mv baac bun yie mbuo benx hnyouv suonc nyei mienh, bun yie mbuo benx njaaux duqv benx longc nyei mienh, yaac zic duqv Tin-Hungh korv-lienh hnamv guangc zuiz nyei mienh oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx jienv mouz doix mienh ih zanc muangx jienv nyei, nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei mienh, bun ninh mbuo za'gengh oix zuqc zorqv banh zeic daaih zaah ganh nyei maengc, zaah ganh nyei hnyouv eix, zaah ganh nyei hnyouv oix. Haaix norm dorngx maiv horpc mv puix, oix zuqc zoux horpc zoux puix ndaangc yie mbuo buangh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Ziouv. Tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun yietc zungv muangx nyei mienh caux jienv gorx-kaeqv caux jienv laai, ninh mbuo yaac maaih gong-bou qiemx zuqc liuc leiz ziex nyungc gong-bou. Tov Ziouv yaac tipv qaqv, yaac tipv cong-mengh, yaac dorh jauv ninh mbuo oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv hoqc longc ziangh hoc njiec mbuo naaiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh laai oc laai. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv orqc, yiem jienv. mv guangc yie mbuo, yie mbuo dauh tengx yie mbuo benx hnyouv qaqv caux jienv yie mbuo mueiz naaiv se maaih baeqv lengh laanh mienh. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei bueix m'njormh, huaav bung baengh orn nyei dangh nzaaux baac sin, nzaaux baac nyaanh, nzaaux baac hmien, mingh zoux leiz-baaix, mingh zaeng wuonc. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung oc, mbuo muangx diuh nzung liuz nor mbuo dingc nzengc mbuo naaiv. Laaih bye bye mienh muoz oc. Bye bye. Njoux Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh caux doz caux, caux Zaangc Diex yiem jienv, doz zeiv nyungc-nyungc, yaac zeiv cuonx maanc muonc, doz zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv jangx ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaih nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh haiz zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem.